M'sieqv dorn nyei jiu tong caux Tin-Hungh, m'sieqv dorn zoux auv nyei mienh nyei jiu tong caux ninh nyei nqox, m'sieqv dorn zoux maa nyei mienh nyei jiu tong caux ninh fu'jueiv. Ih hnoi nyei hoc-dauh naaic hnangv nor, weic jienv yaac yie feix duqv mouz laanh zoux maa nyei mienh oc. Zorqv mbuo hnangv hnoi mbuo mv haih daaih, mv baac ih hnoi mbuo daaih nor, mbuo duqv haiz taux gorngv, mv daaih gorngv duqv Tin-Hungh waac orn mbuo, nunz mbuo, kuinx mbuo. Weic camv nyei, mv gunv gorngv mbuo zoux maa ndongc haaix lauh baac mbuo zuqc hoqc nyei. Weic zuqc haaix nyungc yiem naaiv seix zaangc mbuo zuqc hoqc nyei oc. Zoux maa nyei mienh mbuo yaac zuqc hoqc, yietc liuz zuqc hoqc taux mbuo nzuonx seix oc. Weic naaiv ih hnoi oc, hoc-dauh gorngv taux gorngv m'sieqv dorn nyei jiu tong, m'sieqv dorn oc caux Tin-Hungh jiu tong, m'sieqv dorn zoux auv nyei mienh caux nqox jiu tong, m'sieqv dorn zoux maa nyei mienh caux ninh fu'jueiv hnangv nor jiu tong. Da'yietv Saa^mu^en Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc mingh taux 28 yiemc. Mbuo buatc taux, mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi jienv oc, liuz yie doqc liuz mbuo mangc jienv. Mv baac ndaangc mbuo doqc Ging-Sou yie gorngv deix taux jiez gorn nyei waac. Benx sienx Yesu nyei mienh nyei sieqv dorn oc, lengc jeiv bun taux mbuo benx sienx Yesu mienh sieqv dorn. Mbuo benx auv nyei mienh, mbuo benx maa nyei mienh, gengh longx haic nyei fuqv. Gengh longx haic nyei fuqv bun mbuo oc. Benx sieqv dorn, benx auv, benx maa naaic, jaax-zinh naaic gengh jaaix gorx, gauh jaaix jiex nyungc-nyungc mbuo maaih nyei. Ih gitv lungh ndiev oc, maaih camv nyungc nyei yiem naaiv seix zaangc oc, haih baeng, haih tor, haih nduov mbuo sienx Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn, zoux auv nyei mienh, zoux maa nyei mienh mingh leih go Tin-Hungh. Mingh gengh leih go Tin-Hungh liuz bun mbuo zoux m'sieqv dorn, zoux auv, zoux maa nyei mienh mingh leih go Tin-Hungh zeix mbuo daaih nyei mouz deic. Wuov nzunc hnoi nor, dongh Tin-Hungh paaiv mbuo heuc mbuo zoux nyei, yiem mbuo nyei maengc mbuo piatv oc hnangv nor. Mbuo baamh mienh zien-zien oc, mbuo maaih jaax-zinh aqv. Mbuo maaih jaax-zinh aqv weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Mv gunv gorngv mbuo benx sieqv dorn, mbuo benx auv benx maa, mbuo maaih jaax-zinh Tin-Hungh zeix mbuo daaih benx m'sieqv dorn. Liuz mbuo duqv zoux auv yaac maaih jaax-zinh weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo duqv dorng jaa. Mbuo zoux maa nyei mienh oc, mbuo maaih jaax-zinh weic zuqc Tin-Hungh ceix bun mbuo maaih jaa. Yie gorngv oc, gorngv taux gorngv zoux m'sieqv dorn, zoux auv, zoux maa ih hnoi naaic buo kang naaic bun mbuo mangc taux oc, naaic jienv nyei bun mbuo mangc. Ei Ging-Sou nor, mbuo benx sieqv dorn nyei mienh, mbuo dorng jaa zoux auv mienh, liuz daaih mbuo maaih fu'jueiv zoux maa nyei mienh, naaic Tin-Hungh liepc naaic hnangv nor oc. Zoux m'sieqv dorn weic naaiv oc, zoux m'sieqv dorn, zoux auv, zoux maa nyei mienh haih njaaux taux ganh ziex nyungc yiem ninh mbuo maengc. Yie sienx gorngv mbuo zoux sieqv dorn naaic, mbuo hoqc duqv ziex nyungc taux mbuo ganh nyei maengc, taux mbuo ganh nyei Tin-Hungh. Yie mbuo m'jangc dorn mv haih hoqc duqv nyei weic zuqc mbuo benx sieqv dorn nyei mienh. Dongh mbuo yietv dorng jaa daaih nyei ziangh hoc mbuo zoux auv nyei mienh, mbuo yaac hoqc duqv ziex nyungc taux mbuo ganh, taux Tin-Hungh oc, weic zuqc mbuo benx sieqv dorn. Dongh mbuo maaih gu'nguaaz liuz mbuo yietv yungz duqv gu'nguaaz daaih, mbuo yaac hoqc duqv ziex nyungc nyei taux mbuo ganh, taux Tin-Hungh, weic zuqc mbuo zoux m'sieqv dorn, mbuo zoux auv nyei mienh, mbuo zoux maa nyei mienh, mbuo hoqc duqv ziex nyungc dongh yie mbuo m'jangc dorn hoqc mv duqv nyei. Weic naaiv mbuo buatc Tin-Hungh longc naaic sieqv dorn zoux auv zoux maa mienh njaaux taux ziex nyungc taux mbuo ganh, njaaux taux ziex nyungc taux Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo zoux maa nyei mienh nyungc zeiv oc, yie bun nyungc zeiv, se gorngv mbuo zoux maa mienh, mbuo buatc mbuo nyei fu'jueiv mv hiuv duqv en zingh nor, njaaux taux mbuo gorngv mbuo zoux maa nyei mienh, mbuo zoux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei en zingh. Se gorngv mbuo zoux maa nyei mienh oc, mbuo buatc taux oc, mbuo nyei fu'jueiv oc, ngopv mbuo, zoux cunv bun mbuo, guaix mbuo fai la'nyauv bun mbuo fai oc, mbuo zoux maa mienh njaaux taux mbuo ganh gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei ndaamv-nyouz nyei mienh, mbuo mv oix ngopv Tin-Hungh, mbuo mv oix la'nyauv Tin-Hungh, mbuo mv oix zoux ziex nyungc daaih butv qiex bun Tin-Hungh. Mbuo buatc mbuo nyei fu'jueiv hnangv nor naaic njaaux taux mbuo, horpc zuqc hnangv nor njaaux taux mbuo zoux maa mienh gorngv mbuo benx Tin-Hungh naamh-nyouz naaic mbuo hnangv nor zoux. Yie mv haih zorqv ziex nyungc daaih, haaix gorngv nyungc zeiv naaic camv gorx, yie mv haih zorqv nyungc-nyungc daaih gorngv taux mbuo weic zuqc yie zoux m'jangc dorn. Mv baac mbuo zoux sieqv dorn nyei mienh nor, yie sienx gorngv oc, mbuo zoux sieqv dorn, mbuo zoux auv zoux maa mienh aqv, yie dorh diev nyungc zeiv daaih bun mbuo gorngv naaic, mbuo mengh baeqc taux yie gorngv nyei eix leiz nyei. Maa nyei hnoi naaiv se lengc jeiv nyei hnoi oc, bun mbuo yiem mbuo nyei deic-bung, yiem naaiv deic-bung naaic. Dongh mbuo longc mv norm hnoi daaih laengz zingh zoux maa nyei mienh, bun mbuo hnamv taux mbuo nyei maa nyei maengc, mbuo nyei maa nyei gong, mbuo nyei maa nyei hnyouv, mbuo maa nyei nzipc liouh, mbuo maa nyei en zingh, mbuo maa nyei siev oc. Maaih ziex nyungc siev zoux maa mienh aac, maa nyei kouv yaac maaih ziex nyungc, maa nyei cau fiem maaih ziex nyungc nyei. Maa nyei hnoi yaac benx aqc nyei hnoi, yietc norm hnoi bun taux ziex laanh sieqv dorn nyei mienh. Weic zuqc mienh haaix dauh a'hneiv gorx gorngv ninh mbuo benx maa, haaix dauh a'hneiv gorx maaih fu'jueiv, mv baac maaih deix m'sieqv dorn mv haih maaih gu'nguaaz. Liuz mv duqv zoux maa oc. liuz ninh mv maaih fu'jueiv. Maaih deix orqc, ninh mbuo maaih maa nzuonx seix mi'aqv. Taux maa nyei hnoi zoux bun ninh mbuo nzauh nyei, weic zuqc ninh mbuo jangx taux ninh mbuo maa. Orqc, hnangv nor, mv baac maaih deix mienh ninh mbuo corc maaih maa yiem wuov deix, yiem naaiv seix zaangc wuov deix, mbuo gengh zuqc longc ziangh hoc daaih hoqc taux hnangv haaix nor haih caux maa jiu tong. Yie hiuv duqv gorngv yiem naaiv lungh ndiev naaiv maaih ziex setv ziex nzangc maa orqc. Yie gorngv taux maa nyei hnoi nor, maaih ziex nyungc maa. Gorngv taux maa naaic bun mbuo jangx taux ziex nyungc nyei. Yie mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei maa hnangv haaix nor orqc. Mv gunv mbuo nyei maa hnangv haaix nor baac, orqc, mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo haih lorz longx nyei sic jangx taux meih maa. Weic naaiv ih gitv lungh ndiev orqc, mbuo qiemx zuqc maa dongh hiuv duqv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn, dongh mbuo zoux auv nyei mienh, zoux maa mienh, aqc duqv bun mbuo haih zoux kuv maa. Se gorngv mbuo mv zeiz kuv m'sieqv dorn, mv zeiz kuv auv, mv zeiz kuv maa, naaic mv haih nyei. Meih mv haih gorngv, yie naaic zoux sieqv nyei ziangh hoc yie mv zeiz benx kuv mienh, mv gan longx Ziouv mienh, mv baac yie dorng jaa daaih, yie maaih fu'jueiv daaih, yie se daaih zoux benx kuv mienh. Aqc nyei, weic zuqc mbuo nyei maengc naaic mbuo zoux guenx benx juoqc setv fiem-fingx hnangv nor. Ih hnoi mbuo lengc jeiv mangc taux yietc dauh m'sieqv dorn orqc, ninh mbuo heuc Hannaa. Ninh hnangv nor jiu tong orqc, mv dauh sieqv dorn nyei jiu tong caux Tin-Hungh. Mv dauh sieqv dorn nyei jiu tong caux ninh ganh nyei nqox. Mv dauh sieqv dorn nyei jiu tong caux ninh nyei fu'jueiv. Naaiv mv maaih haaix norm dorngx haih ndongc naaiv orqc, mv baac yie zuqc doqc Ging-Sou ndaauv nyei bun mbuo mangc taux mv dauh sieqv dorn nyei maengc orqc, bun mbuo buatc taux gorngv m'sieqv dorn hnangv nor jiu tong caux Tin-Hungh, caux ninh nyei nqox zoux auv mienh, hnangv nor caux ninh fu'jueiv orqc. Naaiv jienv nyei, mv gunv gorngv mbuo mv gaengh dorng jaa, mbuo qiemx zuqc haiz taux. Dorng jienv jaa mv gaengh maaih fu'jueiv, mbuo qiemx zuqc haiz taux. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo maaih fu'jueiv nyei mienh, mbuo zuqc haiz taux. Mbuo gox nzengc, mbuo yaac zuqc haiz taux orqc. Da'yietv Saa^mu^en Sou, da'yietv zaang, da'yietv yiemc mingh taux 28 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou deix koi daaih mbuo mangc jienv yie doqc orqc. Liuz nor, mbuo mv maaih deix mbuo mangc jienv guaix fangx linh fai gorngv mbuo muangx jienv doz duqv mi'aqv orqc. Hnangv nor koi mv hingh wuov deix hnangv nor duqv nyei. Da'yietv Saa^mu^en Sou, da'yietv zaang, da'yietv yiemc ninh gorngv, Yiem E^faa^im mbong-aiv dorngx nyei Laa^maa^taa^im Mungv, maaih dauh E^faa^im Mienh mbuox heuc En^kaa^naa. Ninh zoux Ye^lo^ham nyei dorn, E^li^hu nyei fun, To^hu nyei faqv. To^hu zoux Supc nyei dorn. En^kaa^naa maaih i dauh auv, maaih dauh heuc Hannaa, maaih dauh heuc Mbe^nin^naa. Mbe^nin^naa maaih fu'jueiv mv baac Hannaa maiv maaih. En^kaa^naa hiaangx-hiaangx yiem ninh nyei buonv-zingh mingh Si^lo baaix yaac fongc horc ziec bun Nernh Jiex nyei Ziouv. Yiem wuov maaih Elii zoux i dauh dorn, Elii nyei i dauh dorn, Hopv^ni caux Fi^ne^hatc, zoux Ziouv nyei sai mienh. En^kaa^naa fongc horc ziec wuov hnoi, ninh zorqv ziec nyei orv daaih bun yietc gouv ninh nyei auv, Mbe^nin^naa, caux Mbe^nin^naa yungz nyei dorn-sieqv fih hnangv nyei. Mv baac ninh bun i gouv Hannaa, weic zuqc ninh hnamv haic Hannaa. Ziouv yaac bun Hannaa maiv haih maaih fu'jueiv. Mbe^nin^naa qaqv tov Hannaa, bun ninh qiex jiez haic. Ninh gorngv Mbe^nin^naa qaqv cuoqv Hannaa, bun ninh qiex jiez haic, weic zuqc Ziouv bun Hannaa maiv haih maaih saeng-yungz. Naaiv njaaux taux ziex nyungc nyei, mbuo buatc taux zoux dorngc nyei jauv, mv dauh jangc dorn zoux dorngc nyei jauv oc, mbuo buatc taux longc i dauh auv. Liuz wuov nzunc hnoi naaiv maaih sic yiem ninh mbuo maengc oc, mbuo buatc taux. Mv baac maaih mienh longx nyei yiem yietc buonc mienh gorngv hiaangx jiex hiaangx maaih naaiv deix sic cuotv. Haaix zanc Hannaa mingh zaangc Ziouv nyei biauv caux ninh zoux i huotv, ninh gorngv i huoh jiex, wuov dauh Mbe^nin^naa ziouc gorngv cuoqv Hannaa. Hannaa ziouc nyiemv yaac maiv nyanc hnaangx. Hannaa nyei nqox, En^kaa^naa, naaic ninh, Hannaa aac, meih weic haaix diuc nyiemv maiv nyanc hnaangx? Meih nyei hnyouv weic haaix diuc nzauh? Gorngv maaih yie maiv zeiz gauh longx 10 dauh dorn fai? Ninh mbuo yiem Si^lo nyanc liuz hopv liuz, Hannaa ziouc jiez sin daaih mingh yiem Ziouv nyei nza'hmien. Wuov zanc Elii sai mienh zueiz jienv zaangc Ziouv nyei ndopv-liuh nyei gaengh zouc ga'hlen nyei eiv. Hannaa nzauh duqv kouv haic, hnyouv mun haic, nyiemv jienv daux gaux jouh Ziouv. Ninh ziouc laengz jiex ngaengc waac gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv aah! Se gorngv meih mangc yie, meih nyei m'sieqv bou nyei naanc zingh, yaac jangx yie Maiv la'kuqv yie, meih nyei m'sieqv bou. Meih yaac ceix dauh dorn bun yie, meih nyei m'sieqv bou. Yie oix fungx ninh bun meih weic yietc seix. Yie yietc liuz yaac maiv teix ninh nyei m'nqorngv. Hannaa yiem Ziouv nyei nza'hmien daux gaux jienv nyei ziangh hoc, Elii mangc buatc Hannaa nyei nzuih. Hannaa kungx yiem hnyouv daux gaux, nzuih meix nyapv nyapv deix hnangv, muangx maiv haiz ninh nyei qiex. Elii ziouc laaic Hannaa diuv nquin mi'aqv, diuv nquin mi'aqv. Elii gorngv mbuox ninh, Meih oix nquin taux haaix zanc? Guangc nqoi meih nyei a'ngunc diuv maah! Hannaa dau, Domh Gorx aac, yie maiv zeiz hnangv naaic. Yie nyei hnyouv nzauh haic nyei m'sieqv dorn. Yie se hnyouv nzauh haic nyei m'sieqv dorn. Yie maiv hopv a'ngunc diuv yaac maiv hopv haaix nyungc diuv kuv. Yie zorqv yiem hnyouv nyungc-nyungc sic gorngv mbuox Ziouv. Tov meih maiv dungx laaic meih nyei m'sieqv bou benx maiv ziangh horngh nyei m'sieqv dorn. Dongh yie daux gaux gorngv wuov deix waac se laaix yie nyei hnyouv mun, hnyouv nzauh jienv gorngv. Elii gorngv, Wuov nyungc gunv baengh orn nyei nzuonx aqv. Tov I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh ziux meih daux gaux tov nyei waac ceix bun meih. Hannaa ziouc dau, Tov meih korv-lienh yie, meih nyei m'sieqv bou. Ninh ziouc mingh mi'aqv yaac nyanc hnaangx. Yiem naaic daaih ninh nyei hmien maiv nzauh aqv. Da'nyeic ndorm nziouv nyei ninh mbuo jiez sin daaih baaix liuz Ziouv ziouc nzuonx Laamaa Zingh, ninh mbuo nyei biauv wuov. En^kaa^naa caux ninh nyei auv bueix. Ziouv yaac jangx Hannaa daux gaux nyei waac. Nqa'haav laai taux ziangh hoc Hannaa ziouc maaih jienv sin, yungz duqv dauh dorn, tengx ninh cuotv mbuox heuc Saa^mu^en, weic zuqc ninh gorngv, Yie tov Ziouv bun daaih. En^kaa^naa caux ninh nyei yietc biauv mienh mingh Si^lo fongc horc, hnyangx-hnyangx fongc horc ziec nyei ga'naaiv bun Ziouv, yaac mingh jauv sung ziux ninh laengz nyei ngaengc waac. Mv baac Hannaa maiv mingh. Ninh gorngv mbuox ninh nyei nqox, Yie maiv gaengh mingh. Zuov taux naaiv dauh gu'nguaaz guangc liuz nyorx, yie cingx dorh ninh mingh taux Ziouv nyei nza'hmien, yaac bun ninh yietc liuz yiem wuov. Ninh nyei nqox, En^kaa^naa, gorngv mbuox ninh, Gunv ziux meih nyei hnyouv zoux maah! Zuov taux ninh guangc liuz nyorx, maanc daaih mingh. Kungx tov Ziouv ei ninh nyei waac zoux ziangx. Hannaa ziouc yiem jienv biauv bun ganh nyei nyorx ninh nyei dorn hopv yaac zuov taux guangc nyorx. Nqa'haav naaiv dauh dorn guangc liuz nyorx, Hannaa ziouc dorh jienv ninh caux yietc dauh 3 hnyangx nyei ngongh gouv caux yietc tongv mbuonv caux yietc ndopv-mbuoqc a'ngunc diuv mingh. Hannaa dorh mingh Si^lo taux zaangc Ziouv nyei ndopv-liuh wuov zanc, wuov dauh dorn corc faix nyei. Ninh mbuo daix wuov dauh ngongh gouv yaac dorh wuov dauh fu'jueiv taux Elii wuov. Hannaa gorngv mbuox Elii, Domh Gorx aac, zinh ndaangc yiem meih nyei nza'hmien souv jienv daux gaux tov Ziouv wuov dauh m'sieqv dorn se dongh yie. Yie daux gaux weic oix duqv naaiv dauh fu'jueiv. Ziouv yaac ziux yie tov nyei waac ceix bun yie. Weic naaiv yie cingx daaih dorh ninh daaih fungx bun Ziouv, bun ninh yietc seix benx Ziouv nyei mi'aqv. Ninh ziouc yiem wuov baaix Ziouv. Zien fongc horc hnangv nor oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, buatc taux mv buonc mienh, Hannaa naaiv, Zaangc Diex, mengh nyei, cing nyei, nqaengc nyei, ninh mbuo nyei hmuangv doic gengh maaih ziex nyungc jauv nyauv nyei. Mv baac Zaangc Diex, buatc ninh, Hannaa, gengh gan longx Ziouv, Zaangc Diex. Fih hnangv nyei, yie mbuo nyei maengc mv gunv maaih haaix nyungc sic, biauv zong maaih haaix nyungc jauv nyauv, yie mbuo ganh mouz laanh yiem ganh nyei gorqv-zeic maengc haih ginv gan longx Ziouv. Buatc Hannaa caux meih jiu tong, buatc ninh caux ninh nqox hnangv nor jiu tong. Mv daan hnangv, buatc ninh caux ninh nyei fu'jueiv hnangv nor jiu tong, njaaux taux yie mbuo ziex nyungc, lengc jeiv njaaux taux zoux maa nyei mienh. Yiem naaiv maa nyei hnoi, Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Meih ganh zoux nyungc zeiv tongx nimc taaih zoux maa nyei mienh. Meih yiem jienv ziepc nzaangc jaax, meih aav lamh zuqc daic. Meih cau fiem taux meih nyei maa, Zaangc Diex. Meih heuc meih sai-gorx liuc leiz goux meih nyei maa, Zaangc Diex. Yiem naaic mingh wuov douc meih nyei sai-gorx goux meih nyei maa, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en bun yie mbuo buatc taux naaic. Mv daan hnangv, yaac njaaux taux yie mbuo zoux maa nyei mienh nyei fuqv gengh longx haic. Zaangc Diex, Yiem naaiv baamh gen naaiv yie mbuo mv haih dorh yietc nyungc caux yie mbuo mingh tin-dorngh, dongh yie mbuo nzuonx seix ziangh hoc. Nduqc nyungc yie mbuo haih dorh jienv caux yie mbuo mingh naaic se yie mbuo fu'jueiv. Se gorngv ninh mbuo sienx Ziouv, ninh mbuo lingh wuonh duqv njoux, duqv caux yie mbuo yietc liuz yiem wuov tin-dorngh naaic, nduqc nyungc hnangv gengh jaaix jiex bun yie mbuo naaic hnangv nor, Zaangc Diex. Yaac fih hnangv nyei, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Tov Ziouv mv daan gorngv goux, nzie, dorh, njaaux, mv baac Zaangc Diex beu jienv zoux maa nyei mienh, bun ninh mbuo jorm hnyouv yiem Ziouv, jorm hnyouv yiem ninh mbuo nqox, jorm hnyouv yiem ninh mbuo fu'jueiv, Zaangc Diex, bun ninh mbuo haih jiu tong, haih maaih kuv relationship, Zaangc Diex. Weic zuqc ninh mbuo maaih naaiv gengh maaih jaaix jiex naaiv baamh gen, Zaangc Diex. Lungh ndiev maaih ziex nyungc faanv fei lunc ndanc dongz, mv baac se gorngv zoux m'sieqv dorn nyei mienh maaih kuv jiu tong caux Tin-Hungh, zoux auv nyei mienh maaih jiu tong caux ninh mbuo nqox, zoux maa nyei mienh maaih jiu tong caux ninh mbuo fu'jueiv, ninh mbuo gengh maaih nyungc-nyungc jaaix nyei dongh yiem ninh mbuo hnyouv ngorc oix lorz nyei, Zaangc Diex. Weic naaiv, Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Hnangv yie gorngv nor, naaiv maa nyei hnoi gorngv taux mv zeiz gorngv yietc hnyangx yietc hnoi oc. Yie mv oix gorngv dorh yietc hnyangx daaih zoux hnoi gorngv naaic benx maa nyei hnoi. Zien-zien nor, maa nyei hnoi naaic hnoi-hnoi nyei hnoi. Zien nor mv maaih haaix dauh mienh gorngv zoux maa nyei mienh gorngv ih hnoi yie mv zoux maa. Mbuo haiz jiex nyei. Mbuo fu'jueiv muangx waac haic, ih hnoi yie mv zoux maa, yie mv haiz jiex oc. Mv gunv gorngv oc, mv gunv gorngv hnoi baav naaic zoux domh mienh nyei gong naaic gengh aqc, gengh kouv. Mv baac maaih camv nyei oc, zoux domh mienh nyei mienh naaic benx dongh jaaix jiex nyei gong, maaih orn-lorqc jiex nyei gong oc. Weic maa zoux nyei naaic mbuo buatc taux oc, ceix taux dieh doic mienh, mbuo hiuv duqv nyei oc. Ceix mbuo nyei fu'jueiv naaic benx dieh doic nyei, benx nzipc liouh nyei jauv. Hnangv yie gorngv nor, mbuo zuqc jangx jienv mbuo zoux maa nyei mienh aah, mbuo maaih jaax-zinh oc. Mbuo maaih jaax-zinh naaic weic Tin-Hungh bun mbuo maaih jaax-zinh, Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Mbuo maaih jaax-zinh naaic mv zeiz gorngv dongh mbuo zoux gong bietv nyaanh nyei gong nyei mengh hoc. Maaih deix mienh buangh zuqc mienh oc, dorh ninh mbuo gong nyei mengh hoc daaih mbuox mienh. Oc, mbuo buatc laaic duqv gorngv ninh mbuo nyei jaax-zinh naaic dongh naaic. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo jangx jienv oc, mbuo zoux maa jaax-zinh naaic, mbuo nyei jaax-zinh Tin-Hungh zeix mbuo daaih benx m'sieqv dorn, benx auv, benx maa naaic jaaix gorngv nyei jaax-zinh. Mv zeiz mbuo zoux gong nyei mengh hoc, bietv nyaanh nyei mengh hoc naaic benx jaax-zinh. Mv zeiz gorngv mbuo dangh jienv buoz-ndoqv nzaeng, dongh jaaix haic buoz-ndoqv nzaeng naaic maaih jaax-zinh. Mbuo buatc ih jaax mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc, dangh buoz-ndoqv nzaeng jaaix mienh nor, ninh mbuo maaih jaax-zinh weic zuqc buoz-ndoqv nzaeng naaic gengh jaaix haic. Dangh jiem-limc fai ni dangh haaix nyungc zorng-zuqv jaaix ga'naaiv, ninh gorngv naaic m'buonc mienh maaih jaax-zinh haic, ninh mbuo laaic duqv hnangv nor, baamh mienh mangc taux hnangv nor. Yaac fih hnangv nyei oc, mv zeiz mbuo nyei biauv, mv zeiz mbuo niouv nyei cie, dongh bun mbuo maaih jaax-zinh. Mv gunv mbuo nyei niouv cie longx fai mv longx oc, Tin-Hungh fuqv bun mbuo naaic mv zeiz bun mbuo maaih jaax-zinh. Mv baac maa nyei jaax-zinh naaic dongh mbuo ziangh ei Ziouv zeix mbuo daaih nyei mouz deic. Mbuo dorh, mbuo zoux m'sieqv dorn nyei mienh caux Ziouv jiu tong, mbuo zoux auv mienh caux mbuo nqox jiu tong, mbuo zoux maa mienh caux mbuo fu'jueiv jiu tong, dorh mbuo nyei fu'jueiv ei jienv Ziouv nyei za'eix dorh. Mbuo nyei maengc oc, maaih mouz deic ei jienv Ziouv naaic hnangv nor. Weic naaiv ih hnoi lengc jeiv nyei yie longc naaiv norm ziangh hoc daaih hoqc taux oc, m'sieqv dorn caux Tin-Hungh jiu tong, zoux auv nyei mienh hnangv nor caux nqox jiu tong, zoux maa nyei mienh hnangv nor caux ninh mbuo fu'jueiv jiu tong. Korv-fiqv nyei oc, maaih camv nyei mbuo mienh nyei fingx naaic mbuo mv hoqc taux mv deix jauv. Naaic nor mbuo mv haih maaih jiu tong oc. Mbuo maaih deix naaic mbuo zoux maa mienh mbuo mv haih caux mbuo nyei fu'jueiv jiu tong. Maaih deix ziex laaic lauh mv gorngv waac mv jiu tong. Maaih deix caux mbuo nyei nqox ziex laaic lauh mv jiu tong. Maaih deix caux Tin-Hungh mv jiu tong. Lengc jeiv yie mbuo mangc muonc taux Hannaa nyei maengc. Mbuo buatc taux ninh nyei dorn, mbuo hiuv duqv ninh dorn haaix dauh nyei saah? Saa^mu^en, dongh mbuo doqc mv buonv sou oc. Ninh die oc, mbuo buatc taux nongc i dauh auv, auv-hlo mv benx oc, mbuo buatc taux oc, zoux ziex nyungc cuoqv ninh, mv baac mbuo buatc taux yiem biauv zong naaiv maaih deix mienh mv benx, mv baac ganh gorqv-zeic maengc naaic mbuo haih ginv gan longx Tin-Hungh hnangv dauh sieqv dorn nor. Ninh tov Tin-Hungh bun ninh maaih gu'nguaaz oc, maaih mv dauh dorn. Mv dauh dorn naaiv hlo daaih zoux yietc dauh nqa'haav laai jiex dauh domh jien yiem wuov I^saa^laa^en Guoqv. Mbuo buatc taux hnangv nor nyei. Weic naaiv da'yietv jiex nyungc mbuo hoqc taux oc, m'sieqv dorn caux Tin-Hungh nyei jiu tong. Lengc jeiv mbuo mangc taux Hannaa nyei maengc. Mbuo buatc cing yiem Hannaa nyei maengc oc, caux nyungc zeiv taux m'sieqv dorn caux Tin-Hungh hnangv haaix nor maaih jiu tong. Jiu tong joux waac naaic mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv oc, Janx nyei waac relationship. Ninh nyiemv jienv daux gaux. Mbuo buatc oc, ninh gorngv taux jiez gorn oc, ninh nyiemv jienv daux gaux weic zuqc ninh mv haih maaih gu'nguaaz. Liuz wuov dauh auv-hlo maaih gu'nguaaz daaih zanc-zanc cuoqv ninh, coqv ninh. Haaix zanc mingh buoqc zaangc Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor, mingh zaangc Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo cuoqv ninh aqv. Yiem mbuo nyei maengc naaic maaih saah? Se gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh nor, mbuo mingh buoqc zaangc Tin-Hungh nor, maaih ziex nyungc daaih cuoqv mbuo oc. Liemh mv dauh sieqv dorn zanc-zanc mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, mingh dorh ga'naaiv mingh ziec Tin-Hungh ziouc nor, mv dauh sieqv dorn cuoqv ninh mbuo. Liuz ninh nyiemv jienv daux gaux jouh Tin-Hungh. Yiem Da'yietv Saa^mu^en Sou 1 zaang 10 yiemc, ninh yiem Ziouv nza'hmien daux gaux nor, maaih eix leiz gorngv wuov deix nyanc ga'naaiv. Wuov deix yiem wuov daux gaux cuoqv ninh gorngv ziex nyungc, ninh nyiemv jienv ninh mingh Tin-Hungh nyei nza'hmien caux Tin-Hungh gorngv waac. Da'yietv Saa^mu^en Sou 1 zaang 11 yiemc. Daux gaux caux Ziouv gorngv waac se jiu tong oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, jiu tong naaic mbuo gorngv waac. Maaih jiu tong oc, weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh. Mouz laanh mbuo zoux m'sieqv dorn nyei mienh oc, mbuo haih caux Tin-Hungh gorngv waac daux gaux weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu. Mbuo sienx Yesu oc, Yesu zoux domh sai mienh, koi nqoi mbaeqc nqoi, mbaeqc jienv koiv ndie, mbuo caux Zaangc Diex haih maaih jiu tong. Mouz laanh m'sieqv dorn haih caux Ziouv gorngv waac daux gaux, liuz mbuo haih haiz Ziouv nyei waac, se gorngv mbuo muangx doz, mbuo doqc Ging-Sou, mbuo zanc-zanc haih haiz Ziouv gorngv nyei waac. Liuz mbuo caux Ziouv gorngv waac yiem mbuo daux gaux nyei jauv. Mbuo buatc oc, mienh camv nyei oc, mv zeiz gorngv daux gaux naaic camv nyei mbuo naaic, daux gaux naaic bun mbuo buatc taux jiu tong nyei jauv. M'sieqv dorn mbuo buatc taux taaih Tin-Hungh naaic biux mengh yiem Cong-Mengh Sou. Yie gorngv taux gorngv m'sieqv dorn caux Tin-Hungh jiu tong naaic mbuo buatc oc, daux gaux nyei jauv. M'sieqv dorn naaic mbuo buatc taaih Tin-Hungh nyei jauv. M'sieqv dorn taaih Tin-Hungh biux mengh yiem Cong-Mengh Sou 31 zaang 27 mingh taux 31 yiemc. Cong-Mengh Waac ninh hnangv naaiv gorngv, taaih Ziouv nyei m'sieqv dorn puix duqv ceng. Ninh hnangv naaiv gorngv oc, Cong-Mengh Sou 31 zaang 30 yiemc. Taaih Ziouv nyei m'sieqv dorn naaic puix duqv ceng. Jiez gorn mbuo buatc taux m'sieqv dorn caux Tin-Hungh hnangv nor jiu tong oc. Weic naaic yie gorngv se gorngv mbuo zoux sieqv dorn mv gaengh maaih jaa, mv gaengh maaih fu'jueiv mienh, mbuo mv caux Ziouv maaih jiu tong. Mbuo laaic duqv gorngv mbuo dorng jienv jaa, mbuo maaih fu'jueiv liuz mbuo sai jiu tong fai oc? Mv baac jiu tong jiez gorn dongh mbuo zoux sieqv dorn nyei ziangh hoc. Naaiv mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei, taaih Ziouv nyei m'sieqv dorn naaic puix duqv ceng. Zaangc Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn naaic taaih naaic maaih leiz gorngv zaangc Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn hoqc doqc hnamv ei Ziouv nyei waac. Mv nyungc naaiv gamh nziex nyei taaih oc. Gamh nziex taaih, gamh nziex Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn, dongh ei jienv Ziouv nyei waac nyei m'sieqv dorn puix duqv ceng. Ninh gorngv oc, Cong-Mengh Waac ninh hnangv nor ceng taux m'sieqv dorn. Maaih jiu tong caux Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn naaic, ninh mbuo ei jienv ninh mbuo laengz nyei waac zoux. Mbuo buatc taux Hannaa nyei maengc cing nyei. Da'yietv Saa^mu^en Sou 1 zaang 23 mingh taux 28 oc. Hannaa ninh gorngv, Ziouv aac, yie mv haih maaih gu'nguaaz. Tov meih bun dauh dorn yie. Se gorngv meih bun dauh dorn yie daaih nor, mv dauh dorn naaiv yie oix fungx bun meih, fongc horc bun meih zoux meih nyei gong. Ninh gengh duqv daaih oc, ninh gengh ei jienv naaic zoux. Maaih jiu tong caux Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn naaic, ninh mbuo laengz jienv, ninh mbuo ei jienv ninh mbuo laengz nyei waac zoux. Mv maaih haaix nyungc ndongc dongh maa laengz jienv liuz maa mv zoux oc. Yie hiuv duqv gorngv mbuo zoux domh mienh, mienh mbuo hiuv duqv naaic, yaac mbuo zoux fu'jueiv mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Maa laengz jienv tengx haaix nyungc mbuo fai, caux mbuo mingh haaix ndau fai, maaiz haaix nyungc bun mbuo fai, dorh mbuo mingh haaix ndau fai oc, maaih ganh nyungc cuotv daaih liuz maa za'naaic mv ei jienv naaic zoux mi'aqv, dorh mingh zoux ganh nyungc mi'aqv. Naaic nor fu'jueiv mangc gorngv, Ov, yie naaic mv jaaix mv jienv nyei, buatc nyei maa buatc ganh nyungc gauh jaaix deix, ganh nyungc gauh jienv deix. Naaiv mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, jienv gorqv hnangv Hannaa ninh laengz jienv waac zoux. Hannaa laengz jienv ninh caux Tin-Hungh laengz waac. Naaiv daaih gorngv taux fu'jueiv hnangv, caux Tin-Hungh laengz waac. Se gorngv meih ceix dorn bun yie, yie fungx bun meih. Yiem Da'yietv Saa^mu^en Sou 1 zaang 11 yiemc oc, Tin-Hungh gengh ceix fuqv bun ninh duqv dorn daaih. Ninh dorh Saa^mu^en fungx bun Ziouv, yietc seix bun Ziouv nyei mi'aqv. Da'yietv Saa^mu^en Sou 1 zaang 28 yiemc. Naaiv mv zeiz hnangv ih jaax hnoi mienh sienx zorc dorh fu'jueiv fongc horc Tin-Hungh, mv zeiz oc. Naaiv naaic ninh gorngv, Ziouv aac, meih bun wuov dauh dorn yie daaih nor oc, yie maaih dorn nor yie bun meih zoux Tin-Hungh gong. Hopv baac nyorx faix gorn nyei. Wuov dauh gu'nguaaz naaiv corc faix nyei, ninh dorh mingh bun zaangc Ziouv nyei dorngx, bun ninh mbuo zoux gong yiem zaangc Ziouv nyei dorngx mi'aqv, caux domh sai mienh zoux gong yiem zaangc Ziouv nyei dorngx. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei. Naaiv zien-zien bun Tin-Hungh liuz yietc hnyangx oc, ninh mingh buoqc zaangc buatc nzunc ninh dorn hnangv nor. Mbuo buatc taux ei jienv zoux, maaih haaix dauh zoux domh mienh mienh oc, mv maaih gu'nguaaz, duqv dauh gu'nguaaz hnamv gorx, mv baac ninh laengz jienv mbuox Tin-Hungh, Meih bun yie daaih nor, yie bun ninh zoux meih gong. Maaih camv nyei oc, mbuo mv zieqv duqv gorngv Tin-Hungh naaic bun mbuo maaih fu'jueiv daaih, liuz bun duqv mbuo nyei fu'jueiv haih zoux Tin-Hungh nyei gong, haih longc weic Tin-Hungh. Mbuo oix mbuo nyei fu'jueiv zoux dongh mbuo ei oix mbuo oix nyei. Hnangv yie gorngv mbuo nyei fu'jueiv nor, haaix nyungc Tin-Hungh oix meih zoux, meih zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh heuc meih zoux. Meih mv zeiz zoux weic domh mienh oix zoux nyei. Meih zuqc ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux yiem meih maengc. Maaih jiu tong caux Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn aac, maaih laengz zingh nyei hnyouv orqc. Mbuo mangc taux Hannaa nyei maengc, mbuo buatc taux hnangv nor, yiem Da'yietv Saa^mu^en Sou 2 zaang 1 yiemc taux 11 yiemc, ninh dorh mv dauh gu'nguaaz fongc horc bun Tin-Hungh liuz, yiem Ziouv zaangc Tin-Hungh dorngx liuz, ninh daux gaux laengz zingh Tin-Hungh. Hannaa ninh gorngv, ninh maaih hnyouv orn-lorqc. Ziouv aac, yie nyei hnyouv orn-lorqc haic. Yiem Da'yietv Saa^mu^en Sou 2 zaang 1 yiemc, ninh zieqv duqv gorngv maiv maaih haaix dauh hnangv Ziouv cing-nzengc. Ninh zieqv duqv naaic Da'yietv Saa^mu^en Sou 2 zaang 2 yiemc. Ninh zieqv duqv cing-nzengc nyei Tin-Hungh weic zuqc ninh maaih hnyouv zoux cing-nzengc. Mv gunv biauv zong mienh hnangv nor zoux orqc, ninh ganh maaih hnyouv zoux longx. Naaiv yie gorngv orn taux mbuo, mbuo nyei biauv naaic maaih ziex nyungc setv, ziex nzangc mienh. Mv gunv gorngv mbuo nyei biauv naaic, mbuo nyei nqox, mbuo nyei auv, mbuo nyei fu'jueiv hnangv nor fai orqc, mv baac mbuo ganh gorqv-mienh, mouz laanh gorqv-mienh, yiem ganh gorqv-mienh nyei maengc, yiem ganh nyei gorqv-zeqc maengc, haih ginv hnangv dauh m'sieqv dorn nor, caux Ziouv gorngv waac, caux Ziouv jiu tong daux gaux, haih mengh baeqc nyei taaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc weic mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh. Mbuo haih ei jienv dongh mbuo laengz nyei waac zoux. Mbuo gorngv mbuo laengz sienx Yesu, mbuo laengz gan Yesu, laengz muangx Yesu nyei waac. Maaih jiu tong orqc, mbuo buatc taux, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei en-zingh yiem mbuo nyei maengc. Hnangv dauh sieqv dorn nor, m'sieqv dorn caux Tin-Hungh maaih nyei jiu tong naaic hnangv nor. Mv baac hnangv nor, zoux auv nyei mienh caux ninh mbuo nqox jiu tong naaic hnangv nor. Hannaa caux ninh nyei nqox jiu tong hnangv nor, mbuo buatc taux. Maaih camv nyei mienh gorngv naaiv haaix taux Ging-Sou ninh njaaux taux gorngv heuc mbuo zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnamv ganh nyei auv, zoux auv nyei mienh oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Ging-Sou ninh hnangv naaiv njaaux taux. Mv baac maaih mienh ninh mbuo gorngv, meih mv hiuv duqv nyei nqox. Meih mv hiuv duqv nyei nqox lorqc. Meih hiuv duqv nyei nqox nor, meih mv heuc yie mbuoqc ninh. Aqc duqv bun yie mbuoqc gorqv. Mv gunv meih nqox hnangv nor, mv baac se gorngv meih ginv Ging-Sou, ninh mv dorngc Ging-Sou jauv, meih zuqc mbuoqc ninh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv orqc. Mbuo buatc cing nyei Hannaa maaih hnyouv hnamv yaac mbuoqc ninh ganh nyei nqox. Mv dauh nqox zoux mv zuqc orqc. Camv nyungc nyei ninh zoux mv baengh fim. Da'yietv ninh ndongc i dauh auv dorngc Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc orqc, ninh zoux mv baengh fim. Ziec ga'naaiv orqc, mingh zaangc Tin-Hungh nor, mv baac ziec nyei ga'naaiv orqc, bun mv baengh fim, bun mv dauh mv dien, bun mv dauh gauh camv deix, hnamv mv dauh gauh zoqc deix, hnamv mv dauh gauh camv deix, mv baengh fim nyei mienh. Yietc nyungc longx nyei dongh taaih Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn orqc, maaih fiem-fingx se ninh hnangv haaix nor caux ninh nyei nqox jiu tong caux Tin-Hungh. Haih caux Tin-Hungh jiu tong nyei mienh m'sieqv dorn aqv, zoux auv mienh ninh mbuo yaac haih caux ninh mbuo nqox jiu tong. Aqc duqv bun mbuo buatc mienh haih caux Tin-Hungh jiu tong liuz mv haih caux ninh mbuo nqox jiu tong naaic, mv haih orqc. Naaiv mbuo buatc taux ninh nyei nqox naaic, yiem naaiv Ging-Sou nor mbuo sienx Yesu mienh, Tin-Hungh jienv jiex wuov dauh bun m'sieqv dorn orqc. Zoux auv nyei mienh orqc, cuotv liuz Tin-Hungh mbuo nyei nqox jienv jiex wuov dauh bun mbuo, liuz cingx taux mbuo nyei fu'jueiv. Se gorngv mbuo zoux m'sieqv dorn nyei mienh, Tin-Hungh zoux da'yietv, mbuo nyei nqox zoux da'nyeic, mbuo nyei fu'jueiv zoux da'faam. Mbuo nyei fu'jueiv mv haih daaih ndaangc mbuo nyei nqox. Weic naaiv maaih camv nyei zoux m'sieqv dorn mienh, ninh mbuo hnamv ninh mbuo fu'jueiv gauh camv ninh mbuo nqox, weic zuqc ninh mbuo piatv Tin-Hungh ceix daaih nyei mouz deic. Weic zuqc mv gaengh maaih fu'jueiv coc naaic, mbuo maaih nqox. Fu'jueiv hlo nzengc mingh, mbuo corc maaih nqox. Weic naaiv jienv gorngv mbuo buatc taux naaiv hnangv nor, cuotv liuz Tin-Hungh, mbuo zoux auv nyei mienh orqc, fai zoux maa nyei mienh naaic, mbuo nyei nqox naaic jienv jiex gauh jienv fu'jueiv orqc. Da'yietv Saa^mu^en Sou 1 zaang 3 yiemc taux 11 yiemc naaic bun cing mbuo buatc taux naaic. Tin-Hungh ganh orqc, zeix m'sieqv dorn daaih caux m'jangc dorn orqc, mbuo buatc taux zoux doix tengx ninh. Tin Deic Douh 2 zaang 20 yiemc mbuo buatc taux m'sieqv dorn nyei mouz deic, Tin-Hungh zoux haaix nyungc ceix mbuo sieqv dorn daaih. Ging-Sou ninh gorngv mbuo sieqv dorn nyei gong naaic, mbuo tengx mbuo nyei nqox. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, mbuo buatc taux maaih cong-mengh nyei sieqv dorn ceix jaa-dingh, mv maaih cong-mengh sieqv dorn caeqv ninh mbuo jaa-dingh. Ceix fai caeqv naaic, yiem mbuo ginv zoux. Tin Deic Douh njaaux taux gorngv mbuo nyei mouz deic naaic, mbuo tengx, mbuo ceix. Naaiv mbuo buatc cing nyei. Cuotv liuz Tin-Hungh, m'sieqv dorn nyei yietc nyungc jienv nyei gong naaic, tengx ninh mbuo nqox, liuz cingx daaih zoux maa dorh fu'jueiv. Naaiv mbuo buatc weic naaiv se gorngv m'sieqv dorn caux Tin-Hungh jiu tong, m'sieqv dorn caux ninh mbuo nqox. Mbuoqc nqox naaic yietc nyungc jienv gorx yiem naaiv Ging-Sou orqc, mbuo zoux taux naaic, mbuoqc nqox naaic benx fuqv bun taux m'sieqv dorn. Mbuoqc nqox naaic mv zeiz gorngv zuqc aapv wuov nyungc. Mv zeiz gorngv hnangv mbuo mienh nor, mv baac se gorngv Ging-Sou njaaux taux mbuo zoux nqox mienh, mbuo hnamv gorx mbuo nyei auv orqc. Mbuo hnamv gorx mbuo nyei auv, mbuo zoux nqox mienh hnamv gorx mbuo auv, siev mbuo nyei maengc weic mbuo nyei auv, zoux longx nyei bun mbuo nyei auv, cau fiem taux mbuo nyei auv, hnamv taux mbuo nyei auv nyei nza'hmien buonc. Zoux auv mienh naaic fungx mv oix mbuoqc ganh nyei nqox. Mbuo m'jangc dorn taux zoux die nyei hnoi mbuo sai hoqc taux naaic orqc. M'jangc dorn hnangv nor jiu tong caux Tin-Hungh. Mbuo zoux nqox nyei mienh hnangv jiu tong caux auv. Mbuo buatc taux zoux die mienh hnangv jiu tong caux mbuo nyei fu'jueiv. Mv baac mbuoqc naaic benx yietc nyungc fuqv dongh longx haic oc. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, E^fe^so Sou 5 zaang 20 yiemc gorngv, Meih mbuo zoux auv nyei mienh aah! Meih mbuo oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox hnangv meih mbuo mbuoqc Ziouv Yesu wuov nor. Auv nyei mienh orqc, mbuoqc nqox hnangv mbuoqc Yesu nor. Mbuo sienx Yesu mienh orqc, mv mbuoqc Yesu mienh naaic, aqc duqv mbuoqc nqox nyei mienh. Mbuo buatc taux mv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo gengh mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh mv baac mv mbuoqc nqox naaic, mv maaih orqc. Mv baac aqc nyei mbuo buatc taux gorngv dauh mienh gorngv ninh mbuoqc Yesu mienh mv mbuoqc nqox naaic, zien-zien ninh mv mbuoqc Yesu. Mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv, mv baac yie naaiv E^fe^so Sou 5 zaang 33 gorngv, mv baac naaiv deix waac yaac gorngv zuqc meih mbuo, gorngv zuqc mbuo yietc zungv nzengc orqc. Meih mbuo dauh dauh zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv ganh nor. Auv yaac oix zuqc taaih ganh nyei nqox. A'jang mbuo, auv oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Nqox oix zuqc hnamv ganh nyei auv. Ninh gorngv ih zanc auv oix zuqc taaih ganh nyei nqox. Mv maaih haaix nyungc orqc, mbuo piatv jiex orqc, zoux nqox nyei mienh naaic ninh mbuo duqv nyungc-nyungc taaih fai orqc, mv baac ganh nyei auv mv taaih, mv maaih jaax-zinh bun ninh mbuo. Lungh ndiev mienh mv taaih, mv baac zorqv ninh mbuo auv taaih jaaix jiex bun ninh mbuo, bun zien nqox nyei mienh hnangv nor. Yiem Ko^lo^si Sou 3 zaang 18 mingh taux 19 gorngv, zoux auv nyei mienh aah! Oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Hnangv naaiv zoux se puix sienx Ziouv nyei mienh. Ninh gorngv, zoux auv nyei mienh mbuoqc ganh nyei nqox, naaiv puix sienx Yesu nyei mienh. Mbuo buatc taux se gorngv maaih nqox dongh ziepc zuoqv bun auv, nqox dongh hnamv auv, cau fiem taux auv, siev bun auv, zoux longx bun auv. Mbuo buatc taux hnamv taux auv nza'hmien buonc wuov deix orqc. Zorqv mbuo zoux auv nyei mienh, mbuo gorngv, yie hnangv nor zoux, weic zuqc yie mbuoqc Tin-Hungh, yie hnangv nor mbuoqc. Mbuoqc naaiv maaih leiz gorngv nqox gorngv heuc zoux dorngc zoux zuiz mbuo zoux mv zeiz lorqc, mv baac nqox gorngv daaih zuqc nyei, ei jienv Ging-Sou nyei, mbuo oix zuqc muangx, oix zuqc mbuoqc. Weic zuqc mbuo sienx Yesu mienh naaiv se zoux puix sienx Yesu nyei mienh. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Ninh gorngv taux gorngv, zoux nqox nyei mienh aah, oix zuqc hnamv ganh nyei auv, yaac maiv dungx zoux doqc ninh. Ging-Sou naaiv baengh fim gorx, Ging-Sou naaic baengh fim gorx, zoux auv, zoux nqox, zoux die, zoux maa, zoux dorn, zoux domh mienh. Ging-Sou njaaux baengh fim gorx, ninh gorngv taux gorngv, se gorngv auv naaic oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox, oix zuqc taaih ganh nqox, zoux nqox mienh oix zuqc mv duqv zoux doqc ninh mbuo nyei auv. Hnangv nor mbuo hnamv gaax, yie zoux naaiv doqc ninh mbuo nyei fai? Zoux naaiv mun ninh mbuo nyei fai? Mbuo zuqc hnangv nor nyei, mbuo mv haih gorngv, mbuo baamh mienh gorngv, se gorngv nyei auv mbuoqc yie nor, yie daaih hnamv ninh. Se gorngv nyei nqox orqc, nyei nqox korv-lienh yie, zoux longx bun yie nor, yie daaih mbuoqc ninh, mv zeiz orqc. Mv dauh sieqv dorn zoux nyungc zeiv njaaux taux ih hnoi mbuo hoqc naaiv orqc. Maiv hnamv gaax orqc, ninh nqox orqc zoux dorngc mi'aqv. Mv baac ninh zoux nyei zuqc nyei, mv gunv gorngv mbuo mv haih laaic weic mienh zoux nyei liuz mbuo zoux dorngc caux jienv nyei hnangv nor. Naaiv ninh njaaux taux naaic hnangv nor. Da'yietv Bide Sou 3 zaang da'yietv gorngv, meih mbuo zoux auv nyei mienh yaac fih hnangv nyei, oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Hnangv naaic, haaix dauh nqox maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei doz, ninh nyei auv zoux nyei sic ziouc haih bun ninh oix sienx, liemh maiv zuqc kuinx yietc joux. Ninh gorngv mbuo zoux nyei sic naaic gauh nqaengc deix mbuo gorngv nyei waac nyei. Nzunc baav mbuo gorngv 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 mbuo mienh sienx nor, liuz wuov nzunc hnoi nor mienh mv muangx orqc, mv baac mbuo ziangh nyei sic naaiv hnangv nor orqc. Camv nyei mbuo zoux maa mienh maaih camv nyei mbuo nyei fu'jueiv dongh ninh mbuo leih go Tin-Hungh, ninh mbuo mv gaengh sienx wuov deix. Camv nyei mbuo gorngv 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 camv gorngv ninh mbuo zungv oix muangx orqc. Mv baac se gorngv ninh mbuo buatc mbuo zoux nyei sic, zoux haaix nyungc sic? Ninh mbuo buatc mbuo zoux m'sieqv dorn nyei mienh, mbuo caux Tin-Hungh jiu tong. Buatc mbuo zoux auv nyei mienh, mbuo caux mbuo nqox hnangv nor jiu tong. Liemh mbuo zoux maa nyei mienh, mbuo caux ninh mbuo fu'jueiv jiu tong. Zaih dangh nziouv zanc ninh mbuo buatc sienx Yesu mienh hnangv nor ziangh hnangv nor zoux, mbuo mv zuqc gorngv i joux waac nor ninh gorngv orqc. Mbuo hnamv daaih mbuo zoux maa nyei mienh orqc, mbuo oix mbuo fu'jueiv sienx Tin-Hungh, mv baac mbuo kungx gorngv mbuox mbuo fu'jueiv, meih nyei nqox zoux mv benx nyei sic, mbuo hnamv daaih mbuo oix sienx Tin-Hungh nyei fai? Fai gorngv mbuo gorngv taux ganh dauh mienh ninh mbuo haiz nyei jauv orqc, gorngv taux mbuo sic bun ninh mbuo fai orqc? Yie gorngv nyei eix leiz se orqc, jienv nyei mbuo ziangh mbuo zoux nyei naaic, bun ninh mbuo buatc taux lengc jeiv mbuo zoux maa nyei mienh, zoux auv nyei mienh aqv. Zoux auv nyei mienh orqc, zoux nqox nyei ningv, mbuo hiuv duqv nyei. Janx Meiv Guoqv waac ninh gorngv zoux auv zoux jaang nor, ninh gorngv nqox zoux m'nqorngv zoux bieiv, mv baac zoux auv zoux jaang. Jaang naaic bun m'nqorngv guinh, jaang mv dongz nor m'nqorngv haih dongz aqv orqc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv orqc, zoux auv nyei mienh zoux nqox nyei ningv. Hnangv naaiv yie naaic gaax mbuo, mbuo zoux haaix nyungc ningv? Mbuo zoux nqimh ningv fai orqc, fai jiem ningv? Yie naaic maaih deix nor gorngv mbuoqc mv duqv nor, mv baac zeiz nyei orqc. Maaih deix zoux auv naaiv gengh zoux nqox nqimh ningv orqc, haaix zanc baqv jienv ninh mbuo. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, yie gorngv naaiv mbuo mbuo cong-mengh waac hnangv naaiv gorngv, ziangh horngh nyei auv se hnangv nqox nyei ningv, mv baac maiv hiuv duqv nyaiv nyei auv se hnangv zoux bun ninh nyei nyei nqox nyei mbungv latv. Yie mv maaih mbungv latv baengc, yie mv hiuv duqv mbungv latv baengc haaix mun mv baac mv benx nyei auv naaic zoux bun ninh mbuo nqox mbungv latv. Yie gorngv haaix nyungc ningv oc, njimv nyei ningv fai jiem ningv oc, mingh taux ndau mienh gorngv, Ov, dauh mienh nyei auv naaic longx nyei, ninh mv zuqc nyaiv weic zuqc ninh auv zoux nyei sic. Fai mingh taux ndau nyaiv gorx weic zuqc ninh auv zoux nyei sic ninh nyaiv haic. Cong-Mengh Waac 12 zaang da'feix yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc. Mangc taux longx nyei auv naaic, mbuo mangc taux Lu^te buonv sou oc. Mangc taux Lu^te nyei maengc, mbuo zoux sieqv dorn mienh haaix dauh horpc zuqc jangx taux mv buonv sou, hiuv duqv mv buonv sou nyei eix leiz. Ninh nyei maengc hnangv haaix nor, ninh caux ninh nqox hnangv nor jiu tong ndaangc, ninh caux ninh maa-buoc hnangv nor jiu tong ndaangc, caux ninh nyei laangz zong mienh hnangv nor jiu tong, caux Tin-Hungh nor jiu tong, mbuo buatc taux ninh maengc hnangv nor nyei. Lu^te nyei maengc naaic benx dongh wuov ningv wuov nyungc auv oc, bun taux ninh mbuo maengc. Cong-Mengh Waac gorngv i nzangc auv. Yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh lorz duqv dauh auv se duqv longx nyei ga'naaiv yaac duqv Ziouv ceix fuqv. Cong-Mengh Waac 18 zaang 22 yiemc ninh gorngv, biauv caux zinh zoih yiem die nzipc daaih, mv baac guai nyei auv se Ziouv ceix bun daaih. Cong-Mengh Waac 19 zaang 14 yiemc. Mv baac se gorngv oc, longc dorngc auv nor, ninh hnangv nor ninh gorngv, jang gorngv taux i setv nor oc, mbuo i nyungc wuov, mbuo buatc i nyungc ningv wuov, longx duqv longx nor, mbuo buatc longc duqv longx nor hnangv nor, longc mv benx, longc dorngc nor hnangv nor. Auv, ninh gorngv auv hengx nzaeng jaax se hnangv mbiungc maiv dingh liouh nyei ndiepv jienv yiem. Cong-Mengh Sou 19 zaang 13 yiemc ninh gorngv, yiem biauv-ngorh gu'nguaaic nyei gorqv corc gauh longx caux zanc-zanc nzaeng jaax nyei m'sieqv dorn juangc biauv yiem. Naaiv se Cong-Mengh Sou 21 zaang da'juov yiemc. Ninh gorngv yiem biauv-ngorh gu'nguaaic nyei gorqv corc gauh longx caux zanc-zanc nzaeng jaax nyei m'sieqv dorn juangc biauv yiem. Cong-Mengh Sou 25 zaang 24 yiemc. Naaiv se gorngv oc, mv benx kuv m'sieqv dorn caux Ziouv jiu tong. Se gorngv mv benx kuv nyei auv caux ninh mbuo nqox jiu tong nor, ninh mbuo mv haih benx kuv nyei maa caux ninh mbuo fu'jueiv jiu tong. Mbuo zuqc mangc taux naaiv hnangv nor nyei. Zoux maa naaiv mbuo buatc taux Janx nyei waac gorngv maengc naaic benx progression. Oix zuqc mingh yietc kang, oix zuqc faaux yietc kang nyei, benx m'sieqv dorn caux Tin-Hungh jiu tong, benx auv caux nqox jiu tong, benx maa caux fu'jueiv jiu tong. Naaiv hnangv nor, jiu tong yiem jaa naaic mbuo buatc cing nyei yiem Cong-Mengh Waac 31 zaang da'ziepc yiemc mingh taux 12 yiemc gorngv oc, mbuo buatc taux gorngv taux ziangh horngh nyei auv. Naaiv naaic hungh maac njaaux taux ninh dorn, meih longc auv zuqc longc ziangh horngh nyei auv. Ziangh horngh nyei auv naaic hnangv nor zoux. Ninh hnangv nor gorngv oc, naaiv benx mbuo fangx, mbuo mouz laanh mienh mv haih mingh duqv taux norm dorngx lorqc, mv baac naaiv benx mbuo nyei mbaeqc, benx mbuo nyei mouz deic dongh mbuo oix zuqc hoqc, oix zuqc zuotc nyei. Ninh hnangv nor gorngv oc. Ninh gorngv, mv dauh naaiv mbuo buatc taux zaangc horngh fai ziangh horngh nyei auv, ninh hnangv nor gorngv ninh nyei nqox kaux duqv zuqc ninh. Yiem wuov Cong-Mengh Sou 31 zaang 11 yiemc, ninh nyei nqox nyei hnyouv sienx duqv ninh. Ninh yietc seix zoux longx bun ninh nyei nqox, yietc liuz maiv zoux hoic yietc nyungc. Cong-Mengh Sou 31 zaang 12 yiemc. Mbuo buatc taux mv deix naaiv zoqc nyei gorngv taux gorngv ninh mbuo jiu tong nyei jauv, nqox caux auv jiu tong nyei jauv orqc. Mbuo buatc taux ninh nyei nqox naaic kaux duqv zuqc ninh, kaux duqv zuqc ninh auv. Naaiv maaih jiu tong orqc. Ninh nyei nqox naaic, ninh mbuo haaix nyungc, ninh nyei nqox daaih gorngv kaux duqv zuqc ninh hnangv, ninh nyei nqox naaic bungx hnyouv ninh, haih bungx duqv hnyouv ninh, sienx duqv ninh nor, mbuo mienh nyei waac gorngv orqc. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux ninh yietc liuz zoux longx bun ninh nqox, mv zoux haaix nyungc hoic ninh nqox. Naaiv maaih jiu tong orqc. Se gorngv taux zoux m'sieqv dorn caux Tin-Hungh jiu tong, zoux auv nyei mienh caux ninh nqox hnangv nor jiu tong. Haaix dauh duqv nyungc auv hnangv Cong-Mengh Waac gorngv nor, haaix dauh maaih nyungc auv, haaix dauh lorz duqv auv se longx haic nyei fuqv nor, Ging-Sou ninh gorngv orqc. Maiv maaih jiu tong orqc nyei mienh maiv haih kaux duqv zuqc doic. Naaiv hnangv nor, i hmuangv naaic mbuo mv maaih jiu tong naaic mbuo mv haih kaux duqv zuqc doic, maiv haih sienx duqv hnyouv doic, maiv haih zoux longx bun doic. Yie gorngv nyungc zeiv orqc, mbuo ih jaax hnoi mbuo longc phone, jiex zeiv waac heuc điện thoại nor orqc, fai fiuv sic, zungv horpc zuqc gorngv, mv baac maaih deix i hmuangv mienh naaic nduqc zungv bungx hnyouv doic phone. Meih nyei phone mv duqv bun yie muoqv, nyei phone yie mv duqv meih muoqv, meih nyei mv duqv mangc nyei, nyei mv mangc duqv mangc weic, weic zuqc deix baav nzauh jienv yie zoux mv horpc yie naaiv, fai heuc dorngc mienh, liemh mv bungx hnyouv doic. Fai gorngv nyei naaic guangc jienv naaiv, meih oix mangc mangc, oix muoqv muoqv, meih nyei naaic oix mangc mangc muoqv, mbuo nyei password naaiv daaih fih hnangv nyei, i dauh nyei password fih hnangv nyei, mv maaih ganh nyungc, mv maaih haaix nyungc bingx. Yie gorngv eix leiz naaic, ninh nyei nqox orqc kaux duqv zuqc ninh, ninh nyei nqox bungx hnyouv ninh. Naaiv mv zeiz gorngv meih auv fai mingh zoux gong lauh deix orqc, Ih hnoi zoux gong kouv, zoux gong maaih ziex nyungc, you gong maaih ziex nyungc, zorqv ziex nyungc nyauv, nzuonx daaih zaih deix, meih zungv bungx hnyouv ninh. Fai gorngv mingh haaix ndau ndeic fai mingh haaix ndau poux fai orqc, meih mingh haaix ndau lauh? Meih naaic weic zuqc meih cau fiem fai meih naaic weic zuqc meih caiv? Naaiv nor mbuo buatc taux mv maaih jiu tong. Mv maaih jiu tong nyei i hmuangv naaic hnangv nor mbuo, ninh mbuo kaux mv zuqc doic. Mv daan hnangv, ninh mbuo mv bungx hnyouv doic. Ninh mbuo yaac kungx zoux sic hoic doic. Naaiv mbuo buatc taux fangx hnangv nor nyei, bun mbuo mangc taux ninh mbuo mv haih, weic zuqc ninh mbuo mv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, liuz ninh mbuo mv haih ziepc zuoqv bun doic. Lengc jeiv zoux m'sieqv dorn mienh, corc mv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, mv maaih jiu tong caux Tin-Hungh, mv haih maaih jiu tong caux nqox, mv haih maaih jiu tong caux fu'jueiv orqc, dongh horpc jiu tong yiem mbuo ganh nyei maengc. Mv baac maaih jiu tong naaiv benx ginv yiem mbuo nyei maengc orqc. Maaih ziepc zuoqv nyei mienh, maaih zien jiu tong orqc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, fu'jueiv orqc, ninh mbuo mangc jienv nyei. Haaix gorngv nor, nyei domh mienh ninh mv njaaux jiex gorngv daux gaux. Yie mv haiz jiex nyei maa gorngv mbuo daux gaux naaiv hnangv nor gorngv oc, oix zuqc hnangv nor zoux oc nor. Mv baac yie jangx zuqc yie faix jiex ndau naaic nzunc baav mbuo mv bueix njormh ninh mbuo bueix, mbuo buatc ninh mbuo aav lamh faaux coux nor, buatc ninh mbuo gueic jienv ndau coux ndiev orqc, zoux hlen fai daux gaux, mbuo gorngv, o, mbuo ndaangc mbuo bueix njormh mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh goux jienv mbuo. Mbuo zuqc daux gaux Tin-Hungh bun mbuo maaih maengc ziangh, tov Tin-Hungh goux jienv mbuo bueix njormh. Mbuo nyei hnyouv hnangv nor hnamv orqc, liuz mv zuqc gorngv taux mbuox mbuo. Fu'jueiv naaic ninh mbuo mangc jienv nyei orqc, die caux maa nyei jiu tong naaic jienv gorx mbuo laaic duqv gorngv mbuo mangc hiuv, mbuo mv horpc doic deix orqc, ninh mbuo yaac mangc duqv hiuv nyei. Mbuo hmien mv njang deix ninh mbuo yaac mangc duqv hiuv nyei. Aengx lengc jeiv se gorngv mbuo aengx dorh mbuo nyei nqox fai mbuo auv daaih gorngv nor orqc, fu'jueiv hiuv nyei. Mbuo haiz taux mbuo nyei deic-bung orqc, butv zoih jiex dauh mienh, i hnyangx jiex daaih butv zoih jiex dauh mienh yiem naaiv lungh ndiev ninh mbuo leih doic, liuz maaih domh sic. Jiex daaih norm buoqc zaangc orqc, da'nyeic dauh butv zoih jiex yiem naaiv lungh ndiev mienh leih doic. Leih doic liuz fu'jueiv nzaeng orqc, fu'jueiv tengx dauh, fu'jueiv tengx dauh. Liuz i dauh gorngv horpc orqc, liuz zoux bun fu'jueiv im nzengc, fu'jueiv nyaiv nzengc. Weic zuqc ninh mbuo lungh ndiev mienh butv zoih jiex dauh mienh ninh mbuo leih doic, haaix dauh hiuv duqv nyei orqc, liuz hmuangv doic nyaiv, fu'jueiv nyaiv, weic zuqc ninh mbuo gorngv nyei mv horpc sic. Yie gorngv liuz fu'jueiv ninh mbuo mangc jienv mbuo nyei, mbuo zoux die zoux maa nyei jiu tong naaic, ninh mbuo mangc jienv hnangv loz-hnoi mienh gorngv nor. Loz-hnoi yie haiz nyei die loz gorngv orqc, ninh gorngv, m'deix mienh naaic zuangv zaangc nor. Yie loz caux ninh gorngv orqc, die mv zeiz, naaic ninh mbuo zuotc zaangc. Zuangv zaangc nor meih maaih nyungc baengc, maaih nyungc baengc nor meih hmuangv doic maaih jienv nziaamv-fei. Zuangv naaic hnangv nor nyei orqc. Mv baac meih fu'jueiv meih mangc jienv domh mienh liuz ninh mbuo zoux, ninh mbuo zuotc jienv zoux, zuotc jienv zoux, mv zeiz zuangv. Ninh mbuo zoux daaih zuangv deix nyei lorqc, mv baac ninh mbuo zuotc, mv zeiz zuangv, cuotv seix daaih hnangv nor. Ih hnoi mbuo buatc taux, zoux mbuo jienv nyei mbuo buatc taux, se gorngv mbuo maaih maa orqc, mbuo buatc taux mbuo zoux maa nyei mienh, zoux auv nyei mienh, zoux m'sieqv dorn mienh naaic, zorqv mbuo taaih mbuo nqox orqc, hnangv mbuo taaih Tin-Hungh, mbuo bouh mbuo nyei nqox hnangv nor nor, mbuo nyei fu'jueiv hnangv nor. Zorqv mbuo mv hnangv nor, mbuo gorngv mangc piex, mbuo gorngv aiv ninh mbuo, mbuo daanh ninh mbuo nor, mbuo nyei fu'jueiv yaac mv tongx nimc ninh mbuo, mv tongx nimc mbuo nqox orqc. Naaiv jienv gorngv mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei yiem mbuo nyei maengc naaic. Daaih da'faam nyungc orqc, yie gorngv taux maa caux fu'jueiv nyei jiu tong. Mbuo buatc mbiauh m'sieqv dorn caux ninh mbuo Tin-Hungh hnangv nor jiu tong liuz, mbuo buatc taux zoux auv nyei mienh caux nqox hnangv nor jiu tong liuz, ih zanc da'faam nyungc maa caux fu'jueiv hnangv nor jiu tong. Yiem Hannaa nyei maengc mbuo buatc cing kuv maa zieqv duqv maa nyei fu'jueiv se Tin-Hungh bun daaih. Yiem da'yietv Saa^mu^en Sou da'yietv zaang 27 mingh taux 28 ninh gorngv, Ziouv ziux yie tov nyei waac ceix bun naaiv dauh fu'jueiv. Yiem da'yietv Saa^mu^en Sou da'yietv 27 zaang, fungx Ziouv orqc, ninh duqv daaih liuz ninh fungx bun Ziouv. Ninh gorngv, Ziouv, naaiv meih nyei, yie fungx bun meih. Ih jaax hnoi mbuo mv dorh mbuo fu'jueiv mingh haaix norm dorngx, mv baac mbuo fungx mbuo nyei fu'jueiv bun Tin-Hungh. Ziouv aac, naaiv meih bun yie yungz daaih, bun yie dorh hlo daaih, yie bun meih longc dongh ninh maaih ziangh maengc coc naaic bun meih aqv. Naaiv meih nyei, meih bun yie daaih. Sorng mbuo mv zieqv duqv gorngv mbuo gorngv naaic nyei fu'jueiv yie dorh hlo daaih, yie dorh kouv haic, dorh daaih haaix jaax zoux mbuo nyei nouh nor, loz-hnoi mienh mv hiuv duqv Ziouv naaic hnangv nor orqc. Dorh daaih nyanc qaqv, dorh daaih hnangv nor mv zeiz orqc. Mbuo zuqc jaax jienv Tin-Hungh naaic bun mbuo duqv fuqv, duqv bun maaih fu'jueiv daaih. Weic naaiv mbuo zoux domh mienh mienh mv duqv dorh mbuo nyei fu'jueiv mingh beiv mienh nyei fu'jueiv. Mbuo oix njaaux mbuo nyei fu'jueiv, njaaux ei jienv Ging-Sou nyei waac njaaux nor, mbuo mv baac mv duqv dorh mbuo nyei fu'jueiv mingh beiv mienh, weic zuqc Tin-Hungh mv zeiz bun mienh nyei fu'jueiv mbuo, Tin-Hungh bun mbuo nyei fu'jueiv meih mbuo. Naaiv jienv gorqv, yiem naaiv mbuo buatc cing nyei orqc, maa caux fu'jueiv jiu tong naaic, zoux maa mienh ninh mbuo zieqv duqv. Ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo nyei fu'jueiv naaic Tin-Hungh nyei fuqv bun taux ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv nzunc baav nor mbuo buatc taux hnangv yie gorngv yie jangx zuqc nyei sieqv ninh hlo deix oc, ninh muoqv, ninh mv nangc nanv nor, yie gorngv mbuox ninh, meih zorqv yienv an jiex zoux longx deix, zoux longx deix mv zoux, ninh muoqv ga'naaiv qom daaih ndortv ndau huv nzengc mingh. Ninh gorngv, ga'nziex lorqc, ga'nziex lorqc, daaih ga'nziex lorqc, mv daaih ga'nziex. Yie gauh jaaix deix yienv, yie gauh jaaix deix yienv naaic, zoux bun yie daaih mv qiex jiez hnangv nor mi'aqv. Mv zeiz nor mbuo zungv oix hemx donx mi'aqv oc. Yaac meih haaix nor muoqv norm yienv ndortv naaic, mv daaih gorngv ndortv norm yienv waaic fai ndortv daaih nzaanx nzengc ga'ndiev ndau fai aav dangh mienh caaiv zuqc baqv zaux fai maaih ziex nyungc mbuo hnamv taux. Mv baac ninh gorngv daaih mv duqv nzauh, mv duqv nzauh, yie gauh jaaix deix norm yienv oc. Yie gorngv meih zeiz nyei, meih gauh jaaix norm yienv, yie mv nzauh taux norm yienv, mv baac dih hnoi meih hlo daaih mingh zoux gong meih zuqc nanv longx deix yienv, weic zuqc meih muoqv mienh nyei yienv ndortv nor meih ndortv gong. Yie gorngv mbuox ninh hnangv nor oc. Yie mv oix gorngv muoqv yienv naaic mv jaaix liuz mv dorh haaix nyungc njaaux, mv baac dorh qangx njaaux ninh gorngv mbuox ninh, zuqc bouh longx deix, mv duqv hlo hlang za'zaang nyei mv mangc, zorqv jienv guinh hmien mingh muoqv ndortv. Mv baac jienv nyei mbuo buatc taux zoux maa mienh mbuo zuqc zieqv duqv mbuo nyei fu'jueiv naaic Tin-Hungh fuqv. Da'nyeic nyungc oc, maa caux fu'jueiv jiu tong naaic, maa caux ninh nyei fu'jueiv naaic maaih jiu tong se hnangv Haanaa nor, hiuv duqv ninh nyei fu'jueiv qiemx zuqc nyei. Yie naaic gaax maaih deix mienh gorngv meih fu'jueiv zuqc seix hnoi naaic zungv mv hiuv duqv. Yie gorngv gengh zienh. O, maaih deix ninh gorngv dorh ziex nyungc daaih jaiv sin. Yie daaih mv hnamv taux gox haic zinh ndaangc naaic yie daaih mv maaih zeiv. M'deix mv benx hnyouv oc, zorqv mbuo gengh jangx duqv. Hnangv nor Janx goiv bun norm hnoi ninh mbuo wuov, dorh norm hnoi daaih benx jangx. Zoqc zoqc meih nyei fu'jueiv meih jangx duqv gorngv yie hnangv hnoi yungz ninh daaih. Meih zungv cau fiem yaac taux meih hnangv hnoi yungz meih fu'jueiv. Hnangv ninh mv hiuv duqv gorngv ninh jienv ninh jaaix bun taux mbuo oc. Maa caux fu'jueiv maaih jiu tong naaic hnangv Haanaa nor, hiuv duqv ninh fu'jueiv qiemx zuqc nyei. Da'yietv Saa^mu^en Sou da'nyeic zaang 19 yiemc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, zuov taux ninh guangc nyorx. Maa hnangv naaiv hiuv duqv dauh fu'jueiv guangc nyorx nduqc naaiv, ninh gorngv dorh dauh fu'jueiv mingh fongc horc bun Tin-Hungh, mv baac zuov ninh guangc nyorx. Maa hnangv naaiv hiuv duqv hnangv norm ziangh hoc zuqc guangc nyorx, maa hiuv duqv nyei, weic zuqc maaih jiu tong oc. Mv daan hnangv, ninh gorngv hiang-hnyangx Saa^mu^en nyei maa lunh deix siang-lui-ndaauv faix nyei oc, mingh bun ninh. Da'yietv Saa^mu^en Sou da'nyeic zaang 19 yiemc. Mbuo jangx jienv oc, yietc hnyangx buatc nzunc hnangv. Mv dauh gu'nguaaz naaiv deix baav i buo hnyangx hnangv oc, ninh dorh mingh an jienv wuov zaangc Tin-Hungh dorngx yiem leih go gorx, yietc hnyangx duqv buatc nzunc ninh fu'jueiv, yietc hnyangx duqv buatc nzunc ninh fu'jueiv, ninh mbuo mingh ziec Tin-Hungh dorngx. Mv baac ninh hiuv duqv ninh dorn zuqv haaix nyungc lui-houx nyei, zuqv ndongc haaix hlo ndongc haaix faix nyei oc. Mbuo maaih deix mienh gorngv heuc maaiz deix lui bun mbuo fu'jueiv nor, mbuo zungv mv hiuv duqv fu'jueiv zuqv haaix nyungc sai. Oc, zungv mv hiuv duqv ninh mbuo zuqv haaix nyungc, oix haaix nyungc, mbuo zungv mv hiuv duqv. Weic zuqc mbuo mv maaih jiu tong gaux daaih liemh mbuo mv hiuv duqv mbuo fu'jueiv oix nyei. Oix nyei naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv naaic mbuo zuqc hiuv duqv ninh mbuo oix nyei, ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Naaiv mbuo buatc taux mengh nyei, hiuv duqv ninh mbuo, ninh nyei dorn oc. Naaic mbuo buatc zuqv haaix nyungc lui, zuqv haaix nyungc sai. Jiu tong deix naaic nyei, maaih deix mienh hiuv duqv ziex nyungc nyei, mv longc ziangh hoc hiuv duqv taux naaic. Hnangv nyungc zeiv oc, mbuo sieqv dorn doic mbuo caux ninh mbuo gorngv waac yietc i dimv ni oc. Sorng mbuo caux mbuo nyei fu'jueiv gorngv waac yietc i dimv nor oc, fai yietc i norm ziangh hoc nor, mbuo hiuv duqv longx deix taux mbuo fu'jueiv oix nyei, haaix nyungc kuonx hnyouv nyei, haaix nyungc ninh mbuo nzauh nyei, haaix nyungc ninh mbuo cau fiem, mbuo hiuv duqv naaic gauh longx deix. Mv baac mbuo caux mbuo doic fai nor mbuo gorngv duqv dongh lauh daaih, mv baac mbuo nyei fu'jueiv nor mbuo zungv mv maaih ziangh hoc hnangv nor. Ziepc buon biaa buon maaih deix zungv caux gorngv, ninh mbuo gorngv naaic hnangv nor oc. Weic naaiv mbuo buatc taux jienv nyei, mbuo buatc taux oc, jiu tong naaic hiuv duqv naaic every detail oc. Yie jangx zuqc nyaiv gorngv mbuo nzunc nor yie mingh taux ndie-sai biauv mingh oc. Zorqv ndie naaic yie niouv jienv cie taux wuov jauv mingh. Ndie-sai gorngv, meih daaih zoux haaix nyungc? Yie gorngv yie zorqv nyei sieqv nyei ndie, nyei auv yiem biauv oc, yie zorqv nyei sieqv ndie. Ninh gorngv, hnangv nor meih sieqv zuqc seix hnoi haaix nyungc nor? Liemh zeih za'naaic yie za'naaic jangx duqv oc. Yaac jangx duqv liuz, nyungc ndie nor meih jangx duqv nor, ndongc haaix janx mv bun meih ziangx oc. Liuz wuov nzunc hnoi nor yie hnangv naaiv gorngv zuqv jienv heuc nzuonx nyei auv. Heuc nzuonx mienh mv yiem biauv oc, maiv mienh zorqv. Meih hnangv nor zoux oc, janx sienx gorngv naaic meih zorqv meih sieqv ndie fai? Meih ganh nyei sieqv zuqc seix hnoi mv hiuv duqv, mv baac meih ganh daaih zorqv ndie, nyungc naaiv ndie jienv nyei ndie naaic meih hnangv nor zorqv bun ninh. Ninh meih hnangv nor zoux oc. Gengh mv hiuv duqv meih fu'jueiv longx yaac hnangv yie gorngv nor oc. Mv baac meih hiuv duqv longx nor, o, ninh cuotv seix hnangv hnoi. Liemh mv hiuv duqv nor, 400 nzunc nor meih jangx duqv mi'aqv, 400 nzunc nor meih jangx duqv oc. Weic zuqc naaic hnangv nor yie gorngv eix leiz naaic, zoux maa nyei mienh oc, oix zuqc mv daan hnangv, oix zuqc zieqv duqv gorngv maa nyei fuqv oc ndongc haaix jaaix. Se gorngv mbuo mangc Maa^li^yaa nyei maengc nor, mbuo hiuv duqv nyei oc, ninh mv daan hiuv duqv gorngv zoux maa nyei jienv, ninh zieqv duqv gorngv zoux maa nyei fuqv. Hnangv yie gorngv nor, zoux maa nyei mienh aah, mbuo mv duqv zoux. Loz-hnoi mienh gorngv doqc, mv baac yie gorngv ceng oc, naaiv benx ceng. Loz-hnoi mienh gorngv doqc gorngv zoux hungh zoux zungx mbuo mv duqv zoux. Naaic mbuo domh mienh gorngv doqc mbuo, mv baac naaic yie mv zeiz gorngv naaic hnangv nor. Yie gorngv daaih benx longx sic, mbuo mv haih duqv zoux hungh zoux zungx lorqc. Mv baac zoux hungh zoux zungx naaic mv dongc zoux maa jaaix. Zoux hungh zoux zungx naaic zoux i ziex hnyangx liuz ninh cuotv mi'aqv, mienh zungv jangx mv duqv mi'aqv. Mv baac zoux maa naaic yietc seix zoux. Zoux maa nyei gong naaic gauh jaaix gauh jienv jiex zoux hungh zoux zungx nyei gong. Weic zuqc mbuo zoux naaic gengh jaaix gormx mv fungc aqv. Hnangv Maa^li^yaa ninh hiuv duqv nor, weic zuqc Maa^li^yaa zoux nyei gong, mbuo duqv fuqv duqv orn-lorqc. Hnangv fin-mienh gorngv mbuox Maa^li^yaa nor, Tin-Hungh ceix en bun meih. Meih oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn. Meih yaac oix duqv tengx ninh cuotv mbuox heuc Yesu. Lugaa Sou 1 zaang 30 mingh taux 31 oc. Mbuo lungh ndiev mienh duqv njoux weic zuqc Tin-Hungh longc Maa^li^yaa zoux nyei gong. Mbuo maaih ziex dauh oc, maaih mienh haih duqv njoux weic zuqc Tin-Hungh longc mbuo zoux nyei gong. Mbuo zoux maa nyei mienh dorh mbuo fu'jueiv daaih oc, mbuo fu'jueiv zoux nyei gong bun taux ganh dauh mienh haih haiz taux kuv fienx, ninh mbuo haih sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo nyei fu'jueiv oc, hlo daaih haih zoux nyungc daaih weic Tin-Hungh nyei en, bun ganh dauh mienh aengx haih haiz taux kuv fienx. Tin-Hungh ginv Maa^li^yaa yungz oc, mbuo buatc Tin-Hungh ginv Maa^li^yaa yungz dorh hopv goux. Maa nyei gong naaic hnangv nor, mbuo yungz, mbuo dorh, mbuo hopv, mbuo goux. Maa nyei gong naaic gengh buatc jienv haic oc. Hnamv taux naaiv yie buatc taux mv maaih haaix nyungc oc, weic naaiv hnangv yie gorngv nor, mv daan gorngv maa maaih jienv gu'nguaaz nduoh hlaax nyieqc liuz maa gauh caux fu'jueiv zuoqc oc. Mv baac yie hiuv duqv maa nyei hnyouv naaic ganh nyungc nyei. Zoux die nor, nyei dorn hlo deix mingh, yie gorngv, ov, ninh oix zuqc benx domh mienh naaic, maaih ziex nyungc kuonx ninh hnyouv, mv baac yie zuqc zoux ngaengc. Mv baac nyei auv nor, nyungc-nyungc zuqc taux nyei dorn yaac zuqc taux ninh fih hnangv nyei. Yie hiuv duqv maa nyei hnyouv ganh nyungc nyei. Maa caux ninh nyei fu'jueiv maaih jiu tong, weic zuqc ninh ceix jaa-dingh. Mbuo zoux maa nyei mienh, mbuo ceix jaa-dingh oc, mbuo caux mbuo nyei fu'jueiv maaih jiu tong naaic hnangv nor. Cong-Mengh Waac 14 zaang 1 yiemc gorngv, cong-mengh nyei m'sieqv dorn ceix jiez ninh nyei jaa-dingh. M'sieqv dorn zoux auv zoux maa nyei mienh oc, gorngv taux m'sieqv dorn hnangv nor, m'sieqv dorn zoux auv zoux maa nyei mienh ceix jiez ninh nyei jaa-dingh. Mv baac hngongx nyei m'sieqv dorn longc ninh ganh nyei buoz caeqv njiec. Goux hmuangv doic, goux jaa-dingh naaic, mbuo nyei mouz deic. Baulo mbuox m'sieqv dorn oc, yiem Tidatc Sou 2 zaang 3 yiemc taux mienh gorngv, jaaix jiex maa nyei, mbuo cuotv liuz Tin-Hungh ninh mbuo nqox liuz ninh mbuo fu'jueiv. Mbuo buatc jangx jienv hnangv nor, mbuo zoux m'sieqv dorn nyei mienh, Tin-Hungh da'yietv, mbuo nyei nqox, mbuo nyei fu'jueiv jiu tong naaic hnangv nor. Liuz se daaih taux ga'ndiev mbuo zoux nyei Tin-Hungh nyei gong, zoux nyei gong bietv nyaanh nyei gong naaic yiem ga'ndiev, mv dungx mbaih dorngc. Se gorngv mbuo mbaih dorngc nor, mbuo ndongc haaix maaih sic yiem mbuo nyei maengc oc hnangv nor. Maa nyei maengc naaic za'gengh mv zeiz hungh hec nyei, gitv lungh ndiev yie hiuv duqv naaic nyei. Maa nyei gong naaic za'gengh mv zeiz zoqc yiem naaiv lungh ndiev oc. Mbuo buatc taux naaic ih zanc ih jaax hnoi naaic, zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev nor zoux gong kouv gorx longc qaqv nyei gong hnangv. Ih jaax nyei maa yaac kouv, weic zuqc butv baengc jienv mbuo yaac zuqc mingh zoux fih hnangv nyei, mv zeiz hnangv mbuo ganh ndeic nor. Maa nyei gong naaic mv zeiz gorngv zoqc nyei. Ih jaax hnoi naaic maa zuqc zoux ziex nyungc gong. Maaih mienh camv nyei yaac mv zieqv duqv maa nyei jaax-zinh, maa nyei en-zingh yiem naaiv seix zaangc. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo horpc zuqc gauh zieqv duqv jiex maa nyei en-zingh yiem naaiv seix zaangc, weic zuqc mbuo buatc oc, maa nyei gong gengh camv gorx. Yie naaic gaax mbuo zoux maa nyei mienh oc, mbuo caux mbuo nyei fu'jueiv naaic hnangv haaix nor jiu tong? Mbuo caux Tin-Hungh naaic haaix nor jiu tong? Dongh mbuo zoux sieqv dorn mienh, mbuo caux mbuo nqox naaic haaix nor jiu tong? Gorngv, yie caux nyei auv caux nyei nqox naaic, yie mbuo daaih yietc hnoi gorngv i joux waac mv bei hnangv lorqc. Hnangv nor gengh aqc duqv maaih jiu tong oc. Longc m'zing mangc doic naaic benx jiu tong, mv baac longc waac gorngv. Nzunc baav naaic yie mingh taux nyei maa mbuo biauv nor, yie mv zeiz gorngv yie lueic mv oix tengx mbuo zoux haaix nyungc oc. Mv baac yie lauh lauh buatc nzunc nyei maa hmien doix hmien hnangv. Yie mingh taux naaic yie zueiz jienv ninh nza'hmien caux ninh gorngv waac hnangv. Jiu tong oc. Dieh nyungc oix zuqc zoux nyei, maaih ziex nyungc haih tengx longc qaqv zoux lorqc, mv baac naaic mv jienv oc. Mv baac caux ninh gorngv waac, jiu tong. Ei Ziouv njaaux ninh mbuo nyei fu'jueiv oc, zoux maa mienh naaic ninh mbuo jiu tong naaic, mv daan gorngv jiu tong hnangv, mv baac njaaux fu'jueiv naaic benx jiu tong nyei oc. Naaiv mbuo buatc taux Cong-Mengh Waac 1 zaang 8 ninh gorngv, Yie nyei dorn aah! Oix zuqc muangx meih nyei die kuinx nyei waac, yaac oix zuqc guangc, yaac maiv dungx guangc meih maa njaaux nyei jauv. Maa caux fu'jueiv jiu tong naaic njaaux nyei ziangh hoc yaac benx jiu tong. Yie naaic gaax mbuo, mbuo nqa'haav laai jiex nzunc njaaux mbuo fu'jueiv naaic haaix zanc? Maaih deix gorngv, Yie njaaux mv duqv nyei fu'jueiv oc, gengh korv-fiqv gorqv. Mbuo fu'jueiv mv zieqv duqv mbuo zoux maa nyei cong-mengh, maa nyei jaaix, maa nyei wuonh zaang daaih njaaux taux mbuo. Mv gunv mbuo fu'jueiv ndongc haaix gox baac, mbuo zoux domh mienh nyei mienh horpc zuqc maaih cong-mengh njaaux taux ninh mbuo nyei. Naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo nqa'haav laai jiex nzunc njaaux mbuo fu'jueiv naaic haaix zanc? Yie mv zeiz gorngv taux gorngv hemx, mv zeiz gorngv buatc naaiv gorngv hemx, gorngv hemx mv zeiz oc. Mv baac yie gorngv taux gorngv njaaux dongh longx nyei sic, gorngv hnamv, gorngv a'hneiv, gorngv ceng, gorngv dongh wuov nunz dorngc nyei mbuo yaac zuqc gorngv njaaux, gorngv hemx nyei. Liuz mbuo nyei fu'jueiv buatc mbuo doix-dangc nyei. Mv zeiz gorngv zoux dorngc deix hemx hemx hemx, zuqc deix haaix jangx mbuo mv buatc mv guei mv goux naaic mv zeiz oc, mv zeiz doix-dangc nyei m'sieqv dorn zoux nyei sic. Weic naaiv hnangv Cong-Mengh Sou ninh gorngv, Yie nyei dorn aah! Oix zuqc gan longx meih nyei die hatc nyei waac, yaac maiv dungx guangc meih maa njaaux nyei jauv-louc. Cong-Mengh Sou 6 zaang 20 yiemc. Oix zuqc ei Ziouv nyei waac njaaux fu'jueiv. Ei leiz naaic gorngv taux gorngv maa naaic ninh mbuo caux fu'jueiv gorngv waac naaic mv zuqc zanc-zanc gorngv naaiv gorngv wuov, mv baac gorngv Tin-Hungh nyei waac camv deix njaaux taux ninh mbuo. Longc deix ziangh hoc caux mbuo nyei fu'jueiv gorngv taux Tin-Hungh waac. Mv zeiz gorngv jiu-baang mienh njaaux, mv zeiz gorngv ga'hlen mienh njaaux, mv zeiz gorngv nqox njaaux hnangv orqc. Meih daaih nqox naaic nzengc nor wuov zanc mbuo faix coc mbuo, mbuo nyei fu'jueiv mv muangx waac mbuo mborqv nor, mbuo nyei fu'jueiv caux mbuo naaic ganh nyungc deix nyei, ninh mbuo gamh nziex mbuo ganh nyungc nyei, caux ninh mbuo gamh nziex ninh mbuo maa ganh nyungc nyei. Mv baac mbuo zoux maa nyei mienh orqc, mbuo maaih lengc jeiv nyei jiu tong caux mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo gorngv nyei waac naaic gauh bieqc ninh mbuo nyei hnyouv gauh camv deix. Mbuo buatc orqc naaic hnangv nor. Weic naaiv jienv nyei longc ziangh hoc njaaux taux ninh mbuo. Setv mueiz waac yie gorngv taux gorngv ih hnoi mbuo gorngv dienv taux zoux maa nyei hnoi nyei jauv orqc. Mbuo lengc jeiv longc norm qangx daaih hoqc taux gorngv m'sieqv dorn caux Tin-Hungh haaix nor jiu tong, zoux auv haaix nor caux nqox jiu tong. Orqc, liuz mbuo caux mbuo nyei fu'jueiv haaix nor jiu tong, zoux maa nyei mienh naaic hnangv nor maaih nyungc jiu tong. Liuz hnangv yie gorngv nor, maaih deix gorngv kungx gorngv taux zoux maa mienh hnangv, maa nyei hnoi naaiv mv gorngv taux die orqc. Zuov taux die nyei hnoi yie fih hnangv nyei orqc, gorngv fih hnangv nyei. Die nyei mienh hnangv haaix nor caux Tin-Hungh jiu tong, zoux nqox nyei mienh hnangv haaix nor caux ninh mbuo auv jiu tong, zoux die mienh hnangv haaix nor caux ninh fu'jueiv jiu tong. Taux die nyei hnoi yie gorngv taux naaic nyei, weic zuqc Ging-Sou naaic baengh fim nyei, mbuo gorngv baengh fim nyei. Zoux m'sieqv dorn, zoux auv, zoux maa nyei gong naaic, hnangv yie gorngv nor, zoux maiv hnoi ziangx. Zoux die zoux maa nyei gong naaic, mbuo buatc taux yietc seix zoux taux mbuo nzuonx seix. Zoux m'sieqv dorn, zoux auv, zoux maa nyei gong, hnangv yie gorngv nor, maaih camv nyei mbuo zoux naaic mienh mv buatc orqc. Maaih camv mbuo zoux zungv mv duqv. Mv duqv mbuo nyei fu'jueiv zieqv duqv gorngv en zingh nyei jauv. Mv baac yiem Tidatc Sou 2 zaang 3 mingh taux 6 yiemc orqc, Baulo mbuox m'sieqv dorn nyei mienh, zoux auv nyei mienh, zoux maa nyei mienh orqc, taux siec nyungc. Ninh gorngv siec nyungc, ninh gorngv hnangv naaic, meih mbuo orqc, ninh gorngv taux mienh gox mienh zuqc njaaux lunx nyei mienh, ninh gorngv hnangv naaic njaaux auv-janx hnamv ganh nyei nqox caux fu'jueiv. Ninh gorngv taux naaic da'yietv nyungc orqc. Da'yietv nyungc hnamv nqox orqc, weic bun mienh maiv dorngx gorngv doqc Tin-Hungh nyei doz. Ninh gorngv daan hnangv, ninh gorngv hnamv nyei fu'jueiv, haih gunv duqv ganh, maaih hnyouv cing-nzengc, zaangv longx jaa-dingh, zoux longx bun mienh, yaac mbuoqc ganh nyei nqox, weic maiv bun maaih mienh haih gorngv doqc Tin-Hungh nyei doz. Njaaux taux mbuo sieqv dorn nyei mienh, njaaux taux mbuo zoux auv nyei mienh, njaaux taux mbuo zoux maa nyei mienh, zoux auv-janx nyei mienh, hnamv mbuo nyei nqox weic bun mienh mv gorngv doqc Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc hnamv ganh nyei fu'jueiv. Hnangv yie gorngv lorqc, oix zuqc hnamv nqox ndaangc. Yie buatc maaih deix mienh mbuo hnamv dorngc, zorqv mbuo hnamv mbuo fu'jueiv gauh camv mbuo nqox, mbuo hnamv dorngc ei Ging-Sou jauv naaic. Zuqc hnamv nqox, hnamv Tin-Hungh, hnamv nqox, hnamv fu'jueiv. Liuz haih gunv duqv mbuo ganh. Da'feix nyungc orqc, hnyouv zoux cing-nzengc. Da'hmz nyungc orqc, zaangv longx jaa-dingh. Zoux sieqv dorn nyei gong naaic gengh jienv gorqv. Da'luoqc nyungc orqc, goux longx, mbuo buatc taux zoux longx bun mienh. Da'cietv nyungc orqc, mbuoqc ganh nyei nqox. Gorngv taux naaic gengh jienv gorqv. Laengz zingh Tin-Hungh orqc, bun mbuo maaih maa. Dongh mbuo corc maaih maa ziangh jienv wuov deix naaic, mbuo zuqc longc ziangh hoc gorngv laengz zingh nyei. Mv zeiz yie gorngv mbuox mbuo naaiv liuz yie naaic, yie gorngv zanc-zanc gorngv zeiz hnangv nor lorqc. Maaih camv nyei yie zungv gorngv mbuox mbuo orqc, benx yietc dauh mv nangc hiuv duqv en zingh nyei mienh. Mbuo buatc taux orqc, oix zuqc gauh hiuv duqv Tin-Hungh nyei en zingh, yaac gauh zuqc hiuv duqv domh mienh nyei en zingh. Weic zuqc yie corc maaih maa nyei, yie ba'hnyangx Tin-Hungh longc norm qangx njaaux yie camv nyei orqc, ba'hnyangx maaih nzunc nor, yie laaic duqv gorngv yie zungv mv maaih maa hnangv mbuo maaih deix nor. Yie jangx zuqc mv nzunc fangx yiem jienv nyei hnyouv haih la'kuqv orqc. Nyei maa janx gorngv mangc daaih daaih ninh zuqc liepc zeiv mv benx nor, zuqc nzaaux nziaamv. Ninh gorngv hnangv nor, ninh zuqc yienc, ninh zuqc ndaangc ninh hnangv nor zoux naaiv, zuqc ndaangc ziex nyungc nyei. Ninh oix zuqc zuqv nzunc mienh lui-houx. Ninh oix zuqc zuqv nzunc mienh lui-houx daaih aamx fangx weic zuqc naaic benx ninh nqa'haav laai nzunc zuqv nor. Ninh zuqv jienv mingh, ninh nyiemv jienv mingh orqc, ninh zuqv daaih zungv mv haih aamx benx aqv. Ninh zuqv jienv mingh nyiemv jienv weic zuqc ninh gorngv naaiv nqa'haav laai nzunc ninh paaiv ninh waac mbuox yie mbuo hnangv nor hnangv nor. Orqc, da'hnangv mbuo mienh gorngv nor deix jauv naaic hnangv nor. Liuz wuov nzunc nyei hnyouv haiz tengx ninh aamx zungv haih aamx aqv. Mv baac liuz yie hnamv jienv gorngv, mv baac zuqc zoqc yie tengx ninh siou jienv naaiv bun ninh mangc deix nqa'haav laai nzunc nor. Mv baac weic naaic daaih liuz, mv baac hnangv nor daaih liuz jiex daaih hnangv naaiv Tin-Hungh gengh zoux ziex nyungc nyei, liouc ziex nyungc fuqv, liouc ziex nyungc en bun taux yie mbuo nyei maengc. Maaih camv nyei orqc, hnangv yie gorngv nor, mbuo zoux fu'jueiv naaic mbuo piatv qangx liuz, mbuo gorqv-fiqv gorx weic zuqc mbuo domh mienh nzuonx seix mi'aqv, mbuo mv haih nzuonx mingh yienc. Mbuo maiv haih nzuonx mingh yienc, mv baac mbuo mingh wuov douc naaic mbuo haih zoux horpc, haih zoux zuqc nyei. Jangx taux mbuo, se gorngv mbuo maaih domh mienh nyei mienh, mbuo longc ziangh hoc daaih gorngv mbuox ninh mbuo laengz zingh. Mbuox ninh mbuo taux mbuo nyei hnamv bun taux ninh mbuo, mbuox taux dongh ninh mbuo longx nyei sic ninh mbuo zoux bun mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo domh mienh nzuonx seix mingh nor, mbuo jangx taux ninh mbuo nyei maengc, jangx taux ninh mbuo nyei en zingh, jangx taux ninh mbuo nzipc liouh bun taux mbuo nyei maengc. Liuz mbuo oix ziangh mbuo nyei maengc daaih bun mienh gorngv naaic haaix dauh dauh fu'jueiv nor nyei. Yie gorngv aac, mbuo domh mienh nzuonx seix mv baac mbuo corc haih tongx nimc nyei. Mienh gorngv naaic haaix dauh dauh nyei fu'jueiv ninh hnangv nor zoux nor, bun mbuo domh mienh duqv mienh ceng oc, duqv gorngv naaic longx nyei domh mienh, longx nyei hmuangv doic, fai gorngv zuqc mienh daanh. Naaic yie meih hnangv nor ziangh, meih haih winh en zingh nyei nzuonx seix mingh mv baac corc hnangv nor. Tin-Hungh heuc fu'jueiv naaic tongx nimc diex maac buangv nzengc Ging-Sou naaiv oc. Mbuo nzengc yiem naaiv mienh camv maiv benx domh mienh hnangv. Mv baac mv diuh lingc naaiv mv zeiz gorngv daaih gorngv mbuo domh mienh puix duqv tongx nimc aqv, mbuo fu'jueiv tongx nimc mv zeiz oc. Ging-Sou gorngv heuc mbuo fu'jueiv, zoux fu'jueiv mienh oix zuqc tongx nimc. Maaih leiz gorngv fu'jueiv yiem biauv ziangh hoc naaic nor, domh mienh gorngv nyei waac ninh mbuo zuqc muangx nyei, mv dorngc Tin-Hungh waac nor zuqc muangx, zuqc tongx nimc domh mienh. Mv baac zorqv mbuo hlo daaih benx domh mienh nor, mbuo zuqc taaih mbuo nyei diex maac. Janx nyei waac naaic ganh nyungc deix nyei oc. Maaih leiz gorngv domh mienh gorngv nyei waac naaic, mbuo zuqc bun maaih hieh soux. Eix leiz naaic hnangv nor. Maaih leiz gorngv domh mienh gorngv nor mbuo muangx jienv nyei, liuz mbuo zaah mangc gaax doix-diuc Ging-Sou nyei, doix-diuc Ging-Sou nor mbuo ei jienv zoux aqv. Mv gunv ninh mbuo gorngv haaix nyungc mv baac mbuo muangx ninh mbuo nyei mangc gaax naaic, mbuo muangx, mbuo bun qangx ninh mbuo gorngv nyei. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor, mbuo mangc taux, yie mbuo buatc taux naaiv camv nyei domh mienh hnangv yie gorngv nor, mv gunv mbuo nyei domh mienh haaix setv mienh, mbuo zoux fu'jueiv mienh mbuo mv horpc zuqc feix duqv gorngv mbuo domh maaih nyungc domh mienh. Mbuo a'hneiv dongh mbuo maaih nyei weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei. Hnangv yie gorngv nor, maaih camv nyei mbuo gorngv, o, laaix wuonh baengc fai oc, mv haih caux mbuo domh mienh gorngv waac fai mv haih mingh mangc mbuo domh mienh, mv duqv dorh naaic daaih jaiv sin oc. Se gorngv mbuo mv haih mingh longc phone heuc daaih caux ninh mbuo gorngv waac. Maaih domh mienh nyei mienh mbuo mv duqv la'kuqv oc, hnoi-hnoi heuc mingh caux mbuo domh mienh gorngv waac weic zuqc haaix nyungc? Se gorngv maaih norm ziangh hoc mbuo mv maaih nor, mbuo gengh korv-fiqv gorx mv fungc aqv. Oix heuc mv duqv heuc. Maaih deix mienh gorngv, yie mv maaih ziangh hoc aqv, yie mv sienx. Weic zuqc mbuo mouz laanh mienh maaih 24 norm ziangh hoc fih hnangv nyei. Hnoi-hnoi naaic maaih fih hnangv nyei oc. Meih bieqc dangh cie, cuotv dangh cie, meih dingh dangh nangh yaangh dangh jauv, meih heuc dangh zaah dangh naaic taux ninh mbuo, ninh mbuo yaac a'hneiv gorx duqv haiz dangh meih nyei qiex. Mv dungx gorngv mbuox yie gorngv mbuo mv maaih qangx, mbuo mv kungx. Mbuo mv oix nor duqv nyei oc. Mbuo gorngv mbuo mv oix duqv nyei, mv baac mv dungx gorngv mbuo mv maaih qangx, mv maaih kungx, gorngv mv zuqc yaac mv zeiz oc. Se gorngv mbuo domh mienh mv yiem nor, mbuo feix duqv mbuo maaih qangx heuc dangh haiz dangh ninh mbuo qiex, mbuo yaac mv duqv oc. Yie gorngv naaiv mbuox mbuo, se gorngv mbuo maaih ndortv nyei domh mienh nor, mbuo hiuv duqv yie gorngv nyei. Mv gaengh maaih nor, mbuo corc mv gaengh bieqc hnyouv taux naaiv. Hnangv yie gorngv nor, jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic, Tin-Hungh heuc mbuo zoux fu'jueiv mienh zuqc muangx domh mienh njaaux nyei waac, heuc mbuo taaih domh mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, maaih camv nyei yietc gitv lungh ndiev naaiv ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv naaic mbuo gauh fatv oix zuqc. Ging-Sou ninh njaaux taux cong-mengh nyei waac, ninh gorngv, Yie nyei dorn aah, oix zuqc muangx meih nyei die kuinx nyei waac, yaac oix zuqc maiv dungx guangc meih maa njaaux nyei jauv. Oix zuqc weic zuqc mv deix i nyungc naaiv benx nzueic nyei dorngx ndoh jienv mbuo nyei jaang. Naaiv jienv gorngv yiem mbuo nyei maengc oc, yiem mbuo nyei maengc naaiv, hnangv gorngv mbuo maaih maengc ziangh, maaih qiex maaih maa, mbuo gengh zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Yie jangx taux hnangv gorngv nor, nyei maa juangc laangz nyei, mv baac yie zungv cuotv diev ndortv nyei maa ba'hnyangx mi'aqv oc. Ninh Tin-Hungh zengc zoux ziex nyungc nyei, ih hnoi benx da'yietv hnoi ninh daaih naaiv taux buoqc zaangc Tin-Hungh. Yie nyei maa mv longx daaih lauh haic, jiex daaih mbuo buatc taux yietc hnyangx jiex hnyangx daaih maaih ziex nyungc mv longx ziex nyungc. Yie zungv nzauh jienv gorngv, ziex nyungc hnamv hnyouv jienv gorngv zungv mbenc jienv deix nyei hnyouv gorngv se gorngv ninh gengh nzuonx seix nor yie hnangv nor. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nzie jienv bun ninh maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv jienv taux ih hnoi daaih. Yiem 4 hlaax nyeic nyei dorngx oc, ninh butv ziex nyungc baengc, paaix ziex nzunc, 1 hlaax nyeic paaix nzunc, paaix mingh paaix daaih, paaix gorqv mingh ndie-sai biauv bieqc cuotv oc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei domh en oc, bun ninh ih hnoi maaih taux naaiv daaih. Ninh gorngv ninh lauh haic daaih naaiv, ninh oix bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei en gengh ndongc haaix longx. Ninh oix laengz zingh Tin-Hungh bun ninh maaih maengc ziangh, bun ninh haih aengx duqv siang-liepc zeiv daaih, bun ninh haih longx henv daaih, ih hnoi haih daaih duqv taux naaiv daaih. Ninh oix gorngv deix taux naaiv nor, yie gorngv hnangv nor horpc nyei, weic zuqc ih hnoi benx maa nyei hnoi oc. Yie ganh laengz zingh Tin-Hungh maaih maa. Mbuo maaih maa deix oc, zoqc zoqc mbuo nzuonx mingh, mbuo longx qangx lorz ziangh hoc laengz zingh ninh mbuo, jangx taux ninh mbuo. Zorqv mbuo maa mv gaengh sienx Tin-Hungh deix, lorz qangx mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv. Naaic weic zuqc mbuo biux mengh hnamv, mv oix bun meih maa mbuo mingh leih go Tin-Hungh ndortv deic nyuoqc, oix bun mingh duqv yietc liuz nyei maengc naaic, mbuo gengh hnamv gorngv naaic mbuo mbuox ninh mbuo taux kuv fienx. Mv maaih haaix nyungc jaaix jiex bun mbuo naaic, bun mbuo haih dorh jienv mbuo nyei domh mienh caux mbuo mingh tin-dorngh, weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Hnangv nor buatc nyei maa maaih maanc longx daaih liuz, yie haih a'hneiv nyei liuz nor, buatc Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh hatc maaz, nyungc-nyungc gorngv taux zingh ginx aqv, oix bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc, Tin-Hungh zoux nyei gong, zieqv duqv Tin-Hungh qaqv, Tin-Hungh hatc maaz. Liuz bun mbuo mv dungx mangc sic, mv baac bun mbuo mangc Ziouv. Hnangv nor yie gorngv mbuox nyei maa ninh daaih gorngv zingh ginx liuz, aav dangh nyei maa gorngv baac zingh ginx liuz, heuc zoux maa mienh souv jiez sin daaih mbuo juangc jienv daux gaux weic zoux maa nyei mienh liuz. Hnangv nor liuz mbuo se bun zingh nyeic maa orqc. Hnangv nor, so laengz zingh nyei.